Tsawrshaq tersar nar ngae, nuijeq-anr daefyaq-awr nae, ngaq taelar-euq ma. Nawq nuima-anr tsaqni, poer-awr nae geur-eu jeq, ngaq nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngaq dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawmuiq jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngaq khardaef khoerkeuvni, nawq taef uqduq tanr ma. Ngaq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngaq dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaq dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawqnan lofbae dawqcawq puq ma, arlawq. Iqnan nganyaf nyiq ghaq nae yamawr dzoerlar mae, arlawq. Nymrcif aryamq lafkhoer nae khawf, Miqyaer-eu ghoer mr-eu zaqguq aryamq lafkhoer, arlawq, nymrcif lafkhoer nae, nganyaf nyiq ghaq nae mawr dzoer-eu, arlawq, ngaq tsawrmyanr nar khawf daefyaef lar dzoeqdan guq lar ma. Nawq tsawrmyanr jeq lar-ir. Ngaq tsawrmyanr nar khawfni, arlanr laer ma, arlawq. Nar aqjeq aqcar nar khawfni ceuqmuiq laer ma de. Arlawq, nymrcif nar khawf yawshuif sheuq-aer, arlawq, aqnyir, arlawq, aqyawf, ngaq ha nae, arlawq, Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq aryamq lafkhoer bae, aqyawf khawf, arlawq, tiqnov khof, oe-awr nae tiqkawv lof-aer, arlawq, ghaq bif lar, arlawq, tiqkawv lof-aer gar mr taf lar, arkhof pyeuf mae, arlawq, tiqnov khof nar, nawr, arlawq, Jarlif dzaw-aq armyanr khof tiqkawv jawrluf-eu. Ngar nar khawfni, tiqnov khof, dzeurlaf ngae yaerbof smr khof dawrjir-awr, tiqnov khof nar khawfni oeq khof tiqkawv bae, gar mr jawr dzaw luf ma de nyir deuq. Arlawq, tiqnov khof nar khawf aqyawf nar Jarlif dzaw-eu zaq, arlawq, oeq khof tiq khof bae dzawrluf nga arlawq. Oeq khof tiq khof nar khawf Jarlif dzaw nymr nar, tiqgar paw bi ir-awr nae arlawq bi mr dzaw-ir arlawq. Nar teumirnae aqyawf nar Jeqnor khof nar khawf teugar yaerdawq khawf nymr bae mr dzaw-aq arlawq nyir deuq arlawq. Oke, aqyuif nyir deuq khar oekeuv yawqghaq navluf bae arlawq dawqshawq puq ma arlawq. Ngaq nyaf nyiq ghaq naeq-aer tiqkawv lof-aer arlawq shawqshawq taf-awr nae Miqyaer-euq dawqkhawq arlawq aqgeu jeq aqjox-aer maeqnaeq laf nga laer tiqkawv lof-aer sharnoeq lar, tiqkawv lof-aer dzardziv dziv lar, tiqkawv lof-aer cawqcawq lar khar-eu laer khoer cawq ba arlawq. Nymrcif-euq gharduq arlawq, nymrcif-euq garkawv nar jawrdeuv armyavni-aq nyir lawq. Nymrcif jawr nar jawrdeuv 34 nga lawq nyir deuq. Nymrcif nar jawrdeuv 34 lafkhoer jawrluf nga arlawq nyir deuq. Garkawv uqdzan nar aqgeu jeq garkawv nga? Garkawv uqdzan nar khawfni miqshawr yawzaq nuima taq-euq garkawv nae nga. Miqshawr yawzaq nuima taq-euq garkawv arlawq. Nar teugar hawluf-eu arlawq maeqmiq-aq nar khawf, khaqdzerzaq jawr arlawq, miqzaq jawr paq arlawq. Aerkhawf, nganyaf nyiq ghaq nae arlawq, nganyaf nyiq ghaq nar cawq maqjawr nga siq arlawq. Cawq maqjawr-aer khoer nar maqbar, miqshawr yawzaq maqjawr nga siq arlawq, miqshawr arlawq. Nar teumirnae aerkhawf aqjox ghae lawr khawf, ngaq ha nawr arlawq maqjawr siq arlawq. Aerkhawf ngaq ha nar pardmq bae arlawq ghoe-awr nae arlawq yadzaw geuf mirnae arlawq nyir deuq arlawq ghaq yur geuf mirnae pardmq ghoe-awr nae nganyaf nyiq ghaq khawf tiqkawv lof-aer aqdui ha naeq-aer cawqcawq taf lar-euq ma arlawq nyir deuq arlawq. Khar oekeuv dzeur-euq yawqghaq navluf bae dawqcawq puq ma de arlawq. Dawqcawq puq lef-awr nae arlawq sanqbof khawqbof dav naeqlaf nya mae. Maqngeur nar khawf, aqbar kharngeur jeq khawf arlawq aqbar nuima aqbar lanqmur laer khawf nymr-aq, aqdui ha aqkhaqzaq deuq-aq yurdav nya arlawq. Nymr aqkhaqzaq deuq nar tsawrkhof khawf lar ngaq laer-aq, Facebook lanqmur muinya mirnae arlawq aqbar kharngeur jeq khawf tov yurdav lef nya arlawq, dawqcawq puq par puq lef nya siq. Nar teumirnae dawqcawq puq lef nya mae de arlawq. Nar guiqlanq sharcaw jeq, guiqlanq sharcaw jeq. Aqkar nawq lawr aqhaiq gar guiqlanq sharcaw lafmur, aqgeu jeq guiqlanq sharcaw mawf nya laer, haqgar teu bae bof-anr lef nya mae de arlawq. Nar heu taev maqngeur, tiq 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 laer khawfni bof-anr lef nya mae de arlawq. Arlawq, tiq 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 laer aer khoer nar, aqjeq mirnae bi bof dav maqngeur arlawq nyir deuq arlawq. Aqdui ha aqkhaqzaq arlawq ghawqmya ghaq hawluf khoer sanqbof khawf maqbof nya mirnae arlawq nyir deuq arlawq tiq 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 laer teuleq-eu bi toeq dav-eu khoer nar, cawqcawq taf-eu khawf ngeur ma arlawq. Aqyawf ha toeq-eu khoer awq nya paq-aer lawr khar awq hmq bi yurdav ghae ma arlawq. Nar teumirnae tiq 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 toeq-eu khoer nar, yawqjeq yawq maqngeur arlawq. Tiqjeq zanr jav mirnae tiqjeq dawqtsuif jav mirnae khawf maqngeur arlawq. Aqyawf ha cawq bi cawq taf lar-eu gharduq khoer bi bof dav jeq pyeuf ma arlawq. Oke, khar oekeuv dzeur-eu yawqghaq navluf bae arlawq dawqcawq tiqpov par puq maqsiq de arlawq. Nar nymrcif-euq garkawv nar khawf miqshawr yawzaq-euq garkawv mirnae aqnyir deuq arlawq aqdui ha yawqghaq navluf bae khawf guiqlanq pyeuf taef-a laer toer jan ma arlawq. Nar nymr nganyaf nyiq ghaq gharduq nar khawf nymr-aq, oermr maqbar ngaq siq laer-aq nuisawr paeq ba ngaq ha khawf arlawq yabar beu arlawq. Nar teumirnae nuisawr paeq ba ngaq ha nyaf nyiq ghaq gharduq khawf guiqlanq pyeuf taef-a laer jan ma noeqtmq ma arlawq. Tawrmae nymrcif gharduq nar arlawq lof-aer dawq ma arlawq nyir deuq lawq khar oekeuv dzeur-eu deuq taef-aer arlawq aqdui ha arlawq lof-aer maeqhu paw mr davlef ma arlawq. Nar maqoekeuv siq arlawq maqoekeuv tsawrhaq jawrlor nar khawf arlawq lof-aer bi cantae lef taef-a arlawq. Hae nyir lawr aqdui ha maeqhu paw ir ma arlawq aqyawf bi smq ir gharduq. Oke, nymrcif-eu garkawv uqdzan nar aqgeu jeq garkawv laer nyir lawq. Miqshawr yawzaq nuima taq-euq garkawv nga dawq-a. Ha, miqshawr yawzaq nuima taq-euq garkawv arlawq. Aqdui ha danrtav bae haw iq nar haw khof nar, nymr-aq teu nar maqmawr nya. Aerkhawf khoerngae nar, khoerngae aqbar noeqmawr iq nar cae mya lawr arlawq ngeur mae laq. Nawmaf nuida cae mae, nawmaf nuida cae mawr haw ma. Ngaqmawr aqda-eu ni, aerkhawf yawjeq maqnga laq. Cae nga laer-aq laer aqcawq lof-aer laer diqdir nae maqcae-a teu-a, yawqha irkanr lafkhoer cae lawr. Teu mq nar yawmuiq nga siq arlawq. Tawrmae nawq pyaq-eu yawqjir nar, aqjox paq nga. Khoertiv aqcawq bae, aqjox paq nga aqcawq nae, aqjox paq nga. Duidui gha gha-aer arlawq diqdir tae toer nmr maqkeuv nga siq arlawq. Nar teumirnae teu mq nmr yawmuiq mya arlawq nar ngaq ha-eu yawqjir nar arlawq ngaq ha yawqjir nar, ngaq da maqjawr mirnae lawr. Ardov yawqjir nar da maqjawr mirnae khoer nmr maqmawr-a. Aerkhawf, ardov aqma lawr, ardov aqma ja gar yagaq ngae-aq, yawdoer-aer arlawq yawdoer ghae nga arlawq arcav paqjof paqjof-aer arlawq dae-a jer arlawq dawrkhawq bafbav-aer nar, ghawqmya jeq arlawq. Aerkhawf khoertiv-anr bae maqya mawr nmr maqgar nga nae arlawq. Oke, aerkhawf teumirnae aqdui ha maeqhu paw dzeurle ardeuv tiqpov gui naeq laf sher, aqnyir lawr. Heugar Erpersu deuvma 5 deuvyaq 21 lafkhoer laer taq nga. Kali-anr yawzeu baw-eu lafkhoer tiq ghaq-euq lafov tiq ghaq yawmuiq-aer jawr-awq laer. Arlawq, Erpersu deuvma 5 deuvyaq 21 lafkhoer aertaq-euq arlawq, tiq ghaq tirghaq arlawq, iqbax ma Kali-anr arlawq yawzeu baw-euq lafkhoer tiq ghaq-euq lafov tiq ghaq yawmuiq-aer jawr-awq arlawq. Teumirnae khaqdzerzaq khawf arlawq, miqzaq-anr bae yaeqbawq-aer maqya janr nga laer mawrlar nga lawr. Nar, miqzaq khawf khaqdzerzaq-anr bae yaeqbawq-aer maqya janr nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf mae arlawq. Nar teumirnae, ok, maeqhu paw gui-awq. Gar, aqlaeq gar bae aqjox-aer geu laer ardov daq lar. Awq, teugar tif, gar heu gar bae tiqpov gui ma de ngar de arlawq. Dawqja ja ngae nuima taq-eu ngaq jeq. Arlawq, dawqja ja ngae nuima taq-eu ngaq jeq. Teu nar, nawr zanrnoeq ngae, yawjeq maqjeq ni zanrpaeq ba. Nawr miqzaq sheu ngae, nawr miqzaq naeq-aer dawqja maqja ni jawr nya ma-a? Maqjawr nya, yawduq baw-aer. Arlawq, yawduq baw-aer maqjawr nya mirnae, yawduq baw-aer dawqja ya ja mirnae, arlawq, teu mq nga jeq siqnya taq-eu deuq yawmuiq nga laer aertaq nga arlawq. Ardaq bae jeq geu jeq-a. Ardaq bae jeq nar khawf ni haqlaer mae de aqnyir deuq. Ghaqler-eu taef-aer taqtov. Ghaqler-eu taef-aer taqtov, nawq-anr heu bae aqjox ghawrlar nya, ghaqler-eu taef-aer taqtov-aer teu. Miqsawr yawzaq laer ngae tiqjawr, gar ghaqler taef taqtov laer ngae tiqjawr. Aqkaq ghanrcae ngae, ngar nyaf nmr yamya maqsheuq-a de taef-a. Maeqhu dzeurlaf ngae ประสบการณ์ lawr aqnyir deuq. Aqjir yaq hawr yaqmiqzaq tiqpov nav, yaqmiqzaq pov aqyawfnyaf cae ngae tiqjawr, gardzaq garkawv-ir mq bae lawr. Iqmuiq par-aer dzaqdzaq maqngeur, myaqmyaq ni-aq ghaqler taef-aer tov gar yamawr mae lawq. Ghaqler taef-aer tov-aer khoer nar, yawqha laeq gar nae, lawq, yawqha laeq gar nae, yawlaeq khoer mq maqgeuf mawf ni, ghaqler mawf-eu, ghaqler mawf ni tov khoer mq nga, arlawq. Teumirnae, dawqja ja shawq ngae ngaq jeq, arlawq, dawqdzm dawqtaef ngaq jeq jav khoer hmq maqya mr tiqjeq khoer nar aqgeu jeq laer? Ghaqler taef-aer taqtov. Ghaqler taef-aer taqtov, arlawq. Nar nyiq jeq tiqjeq khoer aqgeu jeq nga aernar, ghawqcaev caev ma laer taef-aer taqpyawq, arlawq. Ghawqcaev caev ma laer taef-aer taqpyawq, arcuiv cae dzaq jeq keuvlar nar, arcuiv garkawv javlar nar khawf ghawqcaev caev-eu, arlawq. Nar, aerlef nar aqnyir tir-or, tmr hmq nar lawr. Tmr hmq nar, aqkhawqmya dzerdzaq bae zmq nya de, arlawq. Tmr hmq nar yawqjeq-eu garkawv taef maqnga de, aqnyir tir-or sharnoeq ngae lawr. Yawjeq majeq, garkawv tiqjeq paq nawq daefzir nga daefzir keuvle ngae lawr. Ghawqcaev caev ma laer, byaerdzae ma laer ghaelar nya, arlawq, aqnyir deuq, arlawq. Tmr hmq nar ghawqmya dzerdzaq bae zmq nya nga lawr. Yawjeq majeq ngaq daefzir lafkhoer bae tiqjeq paq garkawv keuvle nar, mawr maqpar jawr ma, maqpar mr ma, teugar maqpar jawr ma, of-ir ma, byaerdzae ma laer tov ghaelar mae lawr. Nar tmr hmq nar ghawqcaev caev ma laer tov tiqjeq pyeuf nga aqnyir deuq. Nar, ardov bae nar tmr hmq myaqmyaq anr-a, ghawqcaev caev-eu, arlawq. Ghawqcaev caev-eu ma laer taef-aer pyawq-eu, arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar khoerngae ma nar, maqmr mya nar, maqmr mawf nar, arlawq, aqgeu jeq khawf maqkhaq caev ma, byaerdzae ma, ardov nar lawr. Nar teumirnae, nymq-mr khawf khoerlof-aer nuima khoersiq, arlawq, saqdui dui-eu jeq keuvle nar, khoer hmq anr nya siq, arlawq, ardov gharduq lawr. Nar teumirnae ghawqmya pov-aq, or, maqpar mr ma, maqpar baeqler ma, byaerdzae ma laer tov ghaelar nya, arlawq. Nawq-anr ghaelar mir-a? Ardov daqyeq lar-aer lof-aer ngaq-anr khawf ni yalaejae tiqjeq pyeuf mir-a lawq. Ardov daqyeq lar-aer lof-aer yawqha nya mawf-eu jeq maqya, yawqha geuf mawf-eu jeq maqya geuf ngae tiqjawr, ngar khawf ni myaqpov hae, maqpar-aer dzaw ma, maqpar-aer geuf ma laer myaqpov ghawqcaev caev caev ma laer taef noeq-aer mya ngaq-anr khawf ni. Arlawq, nar teumirnae tmr hmq nar khawf ghawqmya dzerdzaq bae zmq nya nga nae, arlawq. Aerkhawf nymr tiq aqdui ha jawrluf khoer nar, miqsawr yawzaq-euq garkawv mirnae dawqja ja cawq ngae lawr. Tiq nar khawf aqsur aer lof-aer ghaqler ni taef taqtov, arlawq. Yawqha khaqdzerzaq yawqha miqzaq bae ghaqler ni taef myav tov nga lawr. Maqmar dir nar ghawqmya dzerdzaq bi zmq nya yawqjir, arlawq. Nar, gar mrcaw ghawqmya dzerdzaq paw zmq nya nga lawr. Aerkhawf nymr tiq nar, yawqjir miqsawr yawzaq-euq garkawv lafkhoer bae jawrluf nga lawr. Nar nyiq jeq tiqjeq khoer nar, ghawqcaev caev ma laer taef-aer taqpyawq, arlawq. Or, nawr-aq maqlar nya. Nawr-aq, ngaq baq oe lof maqgeu nga, ghawq ma, arlawq, yawshuif pov par-ir ma, arlawq, tov maqya pyawq nga lawr. Nar, aqnyir tir khawf maqya ghae nga lawr, nymr sawr bae nar. Aqnyir tir dzer tawq, aqnyir lan laer, arlawq, aqyawf nar aqnyir lan laer kurpar mirnae, maqdaq ler nya siq, arlawq, aqnyir tir aqnyir tir laer taef kurlef mirnae lawr. Nar teumirnae tmr hmq arlawq lof-aer, arlawq, yadaq-ir mir-a. Ok, smr jeq tiqjeq. Smr jeq tiqjeq nar, ghoerjir ma laer taef-aer taq-aer. Aqjox nya nawq bae aqjox ghovlar nya tmr hmq bae. Tiqpov law nav hae yawqha cawq naeq-aer maqngeur nar khawf ni laer, jawr ngae tiqjawr myaqpov, yawqha cawq naeq-aer maqtsaq ler ngae tiqjawr laer noeq nya tiqpov nav, nawr taef taef mr jir-awq ngar nawr bae, nawr taef taef mr jir-awq laer myaqpov lawr. Yawqha cawq-eu maeq-aer, yawqha aqma da maeq-aer tov lawr tiqpov nav ghae nya ngaq-anr khawf ni. Aernar, Tiqpov nar, Jarlaq ngae-euq aqma aqda deuq lawr, yamawr haw lawr. Yawqha khawf ni tiqpov nar, nawr taef taef mr jir-awq, ngar nawr bae ghoe jir ma laer, tiqpov nar aqyawf ha ni tov-aer gar ni yamawr haw ma lawr. Nar tiqjeq dzaq nar khawf ghoe jir taef-aer taqtov-aer tmq nar yawjeq majeq aqdui ha lawr. Yawjeq majeq nawr hawr ngar tiqjeqpaq nuima maqtsaq jeq jav nga. Nar, nuima bae maqtsaq aerkhawf, nawr khawf maqngaeq-a laer, nawq ghoe ma nawr janr-eu-a laer lawr, maqngaeq peuq-eu khawf ngeur, ngeur dzaq-eu kawv maqbi dov mawf khawf ngeur, khoer khawf ngeur nga nae lawr, ghawqmya jeq nga lawr, ghawqmya jeq baqda mirnae khawf ngeur nga lawr, nar teumirnae aqyawf ha taef bimr-eu, aqyawf ha taef ghoe jir-eu lawr. Nar aqdui ha toer taef ghoe jir nar khawf, tiqnan tiqyamq lafkhoer keuvle nar, baqpur maeqsiq le dur-a jeq lawr, nyir deuq lawr, cawqpav le-eu cawqdov le-eu lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, yawqha nae jav-euq nuima lafkhoer bae jav khoer hmq maqngaeq dovle mirnae lawr, aqyawf ha taef ghoe jir ma, aqyawf ha taef taq jir ma, maqcae mawf mirnae, ngeur dzaq-eu kawv maqjav mawf mirnae lawr, toer-aer ghae-eu baqda mirnae aqyawf ha taef-aer nae mr gar taef-aer ghoe-eu lawr. Nar khoer toer janr nar tiqnan tiqyamq keuvle nar, cawqpav lar nga nyir deuq lawr, maqpar or coer ngae lawr, maqpar dzanq toer, maqpar or yaf toer ngae lawr, cawqpav lar nga. Nar, khoer garkawv kawv maqpar pyeuf-ir nga lawr. Nar teumirnae ghoe jir ma laer taef-aer khawf maqya aer nga lawr, aqcawq bae lawr, aqcawq taef ghoe jir ma nawr aer gar geuf ma laer lawr, taef taef khawf maqya ghae nga laer mawrlar tiqjeq pyeuf-a lawr. Oke, nar oeq jeq tiqjeq khoer nar, aqgeujeq haeq nawr bi gui maqsiq nymr pov khawf. Oeq jeq tiqjeq nar, ghawrcae joer nya nar, yawmuiq taef-a. Nawr bae jawr ghoe nya. Teugar teu nar, ngar khawf ni harciq kar bof sar nya. Arlawr lof-aer dzawgeuf taef-a lawr, aqdui ha khar ghovshaw lof-aer lawr, ardov khawf, tiqkawv lof-aer dzawgeuf jeq pyeuf ma lawr, aqdui ha lawr khar hawlof yawqghaq navluf laer lawr. Oke, ghanrcae dzoer ma laer aernar khawf, yawpaq nga, khar lavtsaq nyani lawr, nawq nae khar noeq lof-aer, nawq nae khar noeq lof-aer lawr, ghanrcae lawr, aqjox janr nae, ghanrcae-anr bae, aqjox janr nae aqjox paq nga, dzoerler nya paq nga laer lawr. Nawr tiqtiv jiv khof ngar, arcuiv, nawr tiqtof jiv khof ngar tiqtof jiv khof-awr nae, ngaq nae aer-eu arcuiv geuf, nawq nae aer-eu arcuiv geuf laer lawr, ghanrcae lawr, ghanrcae dzoer nyani lawr, toer hmq nar yawmuiq nga lawr. Aqdui ha nae ngaeqlaf-euq khoer nymr-aq oeq jeq tiqjeq keuvlar nga nae lawr. Ardeuq bae jeq nar, jeq laer, ghaqler ni taqtov, ghaqler ni taef taqtov, teu hmq nar maqmuiq nga lawr, ghaqler taef tov mir-aer lawr, yawlaeq khawf lawr, ghaqler ni taef tov nar nyiq tiqjeq nar, ghawq caev caev ma laer, ghawq caev caev ma laer taqpyawq, ghanrcae garkawv tiqjeq paq keuvle ngae, or caev byov ma, byaerdzae ma, ngaq-euq maer taq-awq, ngaq-euq baw taq-awq teu-aq, or ngaq baq oer laer maqkeuv nga laer lawr, ngaq baq oer jawr of khoer ma laer lawr, tov-aer kharngeur-eu jeq tov jav nga lawr, nyiq dawq lawr. Nar smr jeq tiqjeq khoer nar, ghoe jir ma laer taqpyawq, ghoe jir ma laer taqpyawq. Nar oeq jeq tiqjeq khoer nar, jeq tiqjeq nar ghanrcae dzoer-awr, ghanrcae dzoer-eu teu hmq nar khawf yawmuiq mae lawr, nyiq dawq lawr, maqmuiq maqnga ghanrcae dzoer-eu lawr. Aerkhawf muiq jeq jeq-eu tiq hmq jav siq lawr, arsaq saq hmq tiqpov keuvni laf. Arsaq saq hmq nar, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeqcawq-eu. Nar guijaer-awq teu hmq. Gar Erpersu deuvma 4 deuvyaq 15 lafkhoer laer taq mae. Aqdui ghoer-eu gaq-eu lafkhoer yawtsaq yawdawr dawrdaef, yawtsaq yawdawr dawrdaef taef-aer ngaeqkar-eu. Nar gar Erpersu deuvma 4 deuvyaq 25 lafkhoer khawfni laer taq mae. Jaqmyawf myawf-eu jeq-anr byaerdzae yaf-awr, tiq ghaq tirghaq yawtsaq yawdawr dawr taef-aer ngaeqcawq laer taq mae. Arsaq saq hmq nar, ngaq hmq tiq hmq nar ghoer gaq lafkhoer dawrcoeni ngaeq-eu aer khoer lawr, nawq-eu gharduq nawr sharnoeq ngae yawf mir-a. Ngaq gharduq ghoer gaq lafkhoer dawrcoeni ngaeq laer ngae jawr, maqawq nya lawq, yawduirma shaq tiqjeq pyeuf nya. Yawjeq majeq yawqha cawq maqngeur nar khawf, yawqha maqda yawqha dov ha bae ngaeq nar nmr aqcuiv yawawq gar dur mya. Yawqha nae tiqkawv lof-aer mawrmawr huiqlar mirnae lawr. Aqnar yawqha cawq bae aernar nmr yawshaq nya. Aqjeq mirnae nar, yawqha cawq bae dawrcoeni aer lef ngae tiqjawr, aqyawf ha ngar bae nuima paer maeqshi, maqngeur nar khawfni aqyawf ngar byaer maeqshi, aqyawf ngaq nae cawq maqpar cawq nae ya maeqshi laer, nuima lafkhoer myaqpov heulof noeq-aer mya de dov. Arlawr, nar teu, ghoer gaq lafkhoer dawrcoeni ngaeq-eu aer teu, yawshaq jeq khawf arlawr ghawqmya jeq jav nya arlawr nyiq tiv arlawr. Nar, ghoer gaq lafkhoer dawrcoeni ngaeq-eu aer khoer nar ghawqmya ghaq nar, aqjox paq nga, ghoer gaq lafkhoer dawrcoeni ngaeq ma aerkhawf nuima paer paer, nuima bawbaw-aer ngaeq-a. Nar, nuima bawbaw-aer ngaeq khawr-eu ghoer gaq lafkhoer dawrcoeni ngaeq khawr-aer hmq nar, arcav yawbawq baq laer ghanrcae jav taq geur dur taef-a. Tov-aer lawr. Aqcuiv nuima baw jeq, aqcuiv nuima jeq jav nae ngaeq nar khawf, ghoer gaq lafkhoer ngaeq-eu khawf maqngeur lawr, daeq daeq-aer ngaeq mae lawr, ngeur jeq nuima bawbaw ngaeq mae lawr. Nar teu mirnae, Aqdui ha ghoer gaq lafkhoer dawrcoeni ngaeq ma laer aerkhawf, bi ngaeq-eu ghaq khoer hmq siqlar khoerghaq lawr. Nuima mar dir aqdui ha teu ghoer gaq lafkhoer ngaeqluf nga laf, maqngeur nar khawf nuima baw lafkhoer ngaeqluf nga laf laer tiqtiv-aq siqlar de lawr, tiqtiv nar siqlar. Nar teumirnae aqdui ha ghoer gaq lafkhoer dawrcoeni ngaeq-aer khoernar, tov hmq nga aryaer huiq jeq jeuq nar muiq jeq jeuq nar, tov hmq khawf ya laejae-eu tiqjeq ma. Ardov bae lawr nar ardov nar maqngaeq mawf nya, ardov nar lawr, dawq ngaeq-eu khawf maqnya nar ngaeq naeq khoer hmq ngar jeq par saq nya nar, yawqha nuima kharjav-eu lof-aer maqngeur nar khawf par tanq sar ir-eu garkawv ngar jeq, yawdoer saq nya. Ardov gharduq nar lawr, nawq-eu gharduq ghae maqsiq. Ngaq gharduq ni yawshaq mya dov laer aqcawq bae, aqcawq bae tawvlawr iqbax sharpyaeq aqjeq jeq mur lawr. Tov ghoe khawf ni duimaf shaq mya. Ngar khawf ni laejae nmr ma teugar teu mrnya ni laer lawr. Teu nar khawf aqdui ha ya laejae dav-eu tiqjeq pyeuf nga lawr, aqnyir lawr lawr nar, teu hmq nar, Kalizaq maqmyaq ni-aq teu tiv-aq teu navnav-aer maqmawr lar siq lawr. Aqdui ha Kalizaq teu nymr sarkhaq deuq-aq khoerngae navmaqtser myaq lar aer nga laer-aq, teu hmq nar mawrlar khoer hmq yawciv-a siq lawr. Ghoer gaq lafkhoer dawrcoeni ngaeq-aer khoer lawr nar, yawqhar yawqha gharduq khawf yawkhar ya laejae nya lawr nar, ngaeqnaeq-eu aer khoer hmq nar, yawshaq nya lawr. Dawq ngaeq-eu khoer hmq nar yawshaq nya lawr. Aqdui ha arnyaf gharduq ya laejae dav-eu jeq pyeuf nga nae lawr. Nar nymr pov nyiq jeq nar, aqgeu jeq garkawv nga aernar lawr, khaqdzerzaq deuq heudeuq siqnya tsaq mae lawr. Aqdui ha khaqdzerzaq deuq lawr, teudeuq siqnya-eu tsaq nga laer aer geuf nga lawr. Zaqzo aqli deuq lawr, nymr hawluf-eu tsawrhaq deuq lawr, miqzaq lawr, miqzaq jawrlawr nar lawr, aqdui ha khaqdzerzaq teu lawr, aqjeq siqnya paq-aer ghae-eu teu tsaq nga laer aqdui ha hawlar ma lawr. Tiqkawv lof-aer, 1 Beqtuvluv deuvma 3 deuvyaq 7 lafkhoer jawr-aer taq nga aernar, khaqdzerzaq deuq-or, yawqha-euq miqzaq naeq-aer jawr-awr, aqyawf-euq gharduq sharnoeq nya-eu nuima anr-awq. Aqyawf nawr navmaqtser ghaq baq-eu khawf, nawq naeq-aer saflar daef-eu jeq bir za-euq mirnae, aqyawf-anr yawzeu baw-awq. Khoerlof-aer janr nar, nawnyaf guiqlanq shar gar lavcoeq-eu jeq maqjav lawr. Teugar lafkhoer bae mawrlar-eu tiqjeq khoernar, aqjeq nga aernar lawr, zaqmiq aqbur deuq-aq lawr, zaqmiq aqbur deuq-aq zaqzo aqli taf-aer maqteq nga laer mawrlar tiqjeq jav lawr. Nyir tiv-awr lawr, teugar aqjeq mirnae tov-aer nga aernar, teugar lafkhoer bae aertaq khoernar, zaqmiq aqbur deuq ghaq baq-eu lawr, ghaq baq-eu khoernar, zaqyo aqli navmaqtser ghaq nmr maqanr keuv nga, maqanr keuv nga lawr. Zaqyo aqli nar yawkan deuq khawf baf nya. Aerkhawf zaqmiq aqbur nar yawkan kharngeur jeq-aer teu nar nmr maqbaf coer nga lawr. Ghaq baq-eu ghaq maqanr keuv laer khawf mawrlar tiqjeq pyeuf nga nar. Aerkhawf teugar tiqjeq lafkhoer nar, aqyawf ha nar jeqbir lawr, jeqbir of-eu lawr, Miqyaer-euq khawkhaeq lafkhoer Miqyaer-euq maeqshi khoer zaqyo aqli naeq-aer tiqkawv diqni diq nga lawr. Nar teumirnae aqdui ha aqkhaqzaq deuq nar khoerngae aqkhaqzaq-eu dawqdaq nar, zaqmiq aqbur bae-aq tsawr laer maqsawr laer tov-aer dawqdaq jav lawr nar, maqngeur nar khawf, yawawq aernar yawleu aernar khawf, zaqmiq aqbur teu nar zaqyo aqli taf-aer teq-eu lawr laer tov-aer mawrlar tiqjeq pyeuf nga lawr. Aqkhaq dawqdaq hmq mya hmq jav lawr. Aqkhaq dawqdaq tiq hmq nga nae khar noeqdov nar geujeq laer, aqkhaq saq laer maqsawr, aqkhaq saq laer maqsawr, saq laer maqsawr laer aer laq? Aqgeujeq maqsiq-a. Aerkhawf teu tiqjeq mir-a lawr. Nar zaqmiq aqbur nar aqgeujeq laer, nar noeqtaq nya maqsiq-a. Aqgeujeq laer maqsiq-a lawr. Aerkhawf yawawq yawleu aernar, zaqmiq aqbur teu nar, yawkhaer hawteq nga lawr. Aqkhaqzaq lawr, aqkhaqzaq deuq taef mawf ngar mar mar dir nar, irbaq aqcawq tsawrjeuq lawr, aqcawq tsawrjeuq-anr bae, ญี่ปุ่น เกาหลี lafmur khawf lawr, haw-iq nar khoerngae ba aqyawf ha-euq jirgar janrgar nar zaqmiq aqbur bae, zaqmiq aqbur daefle nar, teunar nar laqkhaq maqsaer nga lawr. Aqyawf ha guirdeuv maqdeuv nya mirnae lawr. Khoerngae-euq zir nar guirdeuv deuv yawmyaq mirnae lawr. Nar teumirnae, teu hmq nar, aqdui ha siqnya paq-aer ghae jeq nar khawf zaqmiq aqbur nar, zaqyo aqli taf-aer lawr, maqteq-a laer mawrlar lawr. Miqyaer-euq khawkhaeq lafkhoer lawr. Geucaf ghaq tif. Tif, zaqmiq aqbur deuq-aq, nuidur nuilov zmq-eu myaqdzaeq-eu mae. Nawr mae jov-aer nya. Ngar khawfni teugar Pardmq boftaq lof gha myavdov, nuidur nuidur myaqdzaeq mae jer aqbur daq. Aqcawq, aerjeq dzeurlaf ngae ngar yaerbof jawr khof nga nae nar saqlaq saqlaq ma deuq ni aer byanaeq-a mae. Aqbur deuq nar nuinoeq arjer myaq laer lawr, nuidur nuidur teugar teu arjer ma myaq myaq laer lawr. Teugar teu mq siqnya naeq mir aqbur garkawv nar. Arlawq, aqdui siqlar khoer nar yawzeu myawqbur nar khawf nuidur nuilov yawmyaq arlawq. Teugar aertaq lof-aer dawqtsuif puir nmr maqloq-a arlawq. Teugar dawrcoeni aertaq teu myav taef mae arlawq. Teu nmr dawqtsuif puir nmr maqloq tiqjeq puir maqjav arlawq. Oke, nyiq tiqjeq khoer nar yawr aertaq nga aernar, zaqmiqzaq khaqdzerzaq gaqmir-a laer bi aer mawf-eu mae arlawq. Khaqdzerzaq deuq-or, Kali aqyawf-euq armur-anr gaq-eu lof-aer, nawmaf yawqha-euq miqzaq-anr gaq-awq. Erpersu deuvma 5 deuvyaq 25 lafkhoer arlawq. Teugar yawawq-aer nar, aqdui-aq khaqdzerzaq teu arlawq nyir deuq, zaqyo le deuq-aer ma khaqdzerzaq deuq teu, zaqmiq aqbur-anr bae arlawq, maqngeur nar khawf yawqha miqzaq-anr bae gaq mir-a laer arlawq, gaq mir-a laer mrnaeq-eu arlawq, ngaeqnaeq-eu teu loq nga arlawq. Aqdui-aq khaqzaq nar, khoerngae tsawrhaq deuq nar zaqyo le deuq nar dawq ngaeq-eu gaq mir-a laer aer khoer nmr yawshaq mya lawr. Ngeur mae laq? Nar, teu nar maqya gaq mya lawr. Nar, zaqyo le nae gaq mir-a laer bingaeq lar nar khawf safdawr lar khawf safdawr bawlar mya lawr arlawq. Nar, teumirnae zaqmiq aqbur loq jeq jeq-eu khoer nar aqgeu jeq nga aernar, zaqyo aqli nae arlawq gaq mir-a laer mrdov sardov ngaeqdov tmq arlawq, aqyawf har bae bisiq ler-eu tmq loq jeq jeq nga laer mawrlar nga arlawq. Teugar nar yaerbof lafkhoer Erpersu deuvma 5 lafkhoer aertaq lof-aer Sanqpaq Yeqsur arlawq, Yeqsur Kali aqdui har bae arlawq Kalizaq-anr gaq lof-aer lawr, aqdui har khawf zaqmiqzaq-anr bae yagaq nga laer lawr. Ircaf ma. Smq kawv tiqkawv. Smq kawv tiqkawv. Zaqmiqzaq deuq aqmyanluf dawqmuiq ngaeqmawf-eu mae. Dawqmuiq ngaeq gar mawf-eu mae laer taq nga. Teumirnae haqjir zaq deuq yasiq nya ngar nae arlawq, yawqha yaqmiqzaq teugar teu dawqmuiq ngaeq gar geufmawf nga laer aertaq nya. Teumirnae yawmiq yaqpov khaqjir zaq gar heu, yawqha yaqmiqzaq bae dawqmuiq ngaeq maqngeur, dawqdoer taef-aer myaqmyaq ni ngaeq gar ni mawrlar mir-a lawq. Aqkaq gharcae aerkhawf ni yawqjeq yawqca tsawrhaq nar nawr maqsiq daef. Aerkhawf ni ngar nar aqkaqzaq mirnae aqkaqzaq nae jawrjawr huiqlar mirnae aqkaq gharcae maqngeur nar maqsiq nya. Teumirnae aqdui ha gar aqkaq deuq bae khawf ni, aqkaq aqda deuq bae khawf ni ghaq bifnaeq mawf nar, yawqha yaqmiqzaq bae dawqdoer ngaeqnaeq navmaqtser-aq dawqmuiq ngaeqnaeq teugar teu-aq, yaqmiqzaq ghaq nuikhanr shir jeq nae geufmawf jeq jeq tiqjeq pyeuf nga laer aqdui ha ya jofgeuf tiqjeq pyeuf nga lawq. Arlawq, teu aqsur aqnyir lan aer lof-aer arlawq, zaqmiq aqbur nar dawqmuiq gaq jeq mawf nga arlawq. Nyiq dawq dawqmuiq khoer arlawq, nar nymr-aq nymr sarkhaq-aq nymr aqdui ha khaqzaq nar myaqmyaq nar tiqtiv-aq Kalizaq pyeuflar-eu yamyaq mirnae lawr. Tiqtiv nar Kalizaq pyeuflar-eu yamyaq mirnae, jeqhaq lafkhoer can-ir nar 10 ghaq nmr, smr ghaq oeq ghaq nmr Kalizaq mae laer mawrlar mir-a arlawq. 10 ghaq can nar lawr. Nar teumirnae nymr-aq khoerngae taf-aer-aq sawrnoeq keuv nar, noeqkhof ngae hawkhof ngae ghae ngae-aq, nymr-aq maqgaq lar nga. Nymr-aq yawkhav-aer muiqdav lar nga. Aerkhawf bisiq nya mawf tiqjeq khoer nar, zaqmiq aqbur arlawq, zaqyo aqli nae dawqmuiq ngaeqnaeq-eu khoer hmq mawf nga arlawq. Or iqnan nawr-aq hawqnyoer janr yawkhuir mir-a. Or iqnan nawr-aq, or maeqtsoeq deuq khanrduq yawcar nga tsaqler nga de laer lawqmur khawf lawr arlawq. Kharngeur jeq doer dawqmuiq khawf ya ngaeqnaeq nya nga lawr. Nar oeq kawv tiqkawv khoer nar zaqmiqzaq deuq-aq yawzif geufmawf-eu mae arlawq. Teugar dawqtsuif puir maqlof arlawq, yawzif geufmawf-eu arlawq. Teu hmq nar dawrcoeni teugar myav taef mae arlawq. Geucaf nawr. Ngaq, zaqmiq aqbur zaqyo aqli-anr maqdur-a. Maqdur-eu ghaq yawmuiq mae laer taq mae. Gar aertaq lof-aer zaqmiq aqbur teu-aq yawqha aqli lof maqdur-a laer aertaq nya. Ngar mae arlawq, Yeqsur-ba ardov daeq-ir larghov ni aerdzeur yaf mae arlawq. Aqli deuq nar ghaq ni anr dzaeq ngar nae aqyuif nyir deuq aqjeq laer bae khawf ni tsawrhaq yawawv nga laer khawf ni, aqli deuq-aq aqjox jawr nae khawf ni ghaq anr dzaeq mae. Teumirnae maqdur ler teugar teu lawr, aqli ghaq anr dzaeq maqngeur nar khawf ni aqbur gar mr yawkan baf-eu gar heu aqli lof ghaq maqkav teugar teu, maqdur ler teugar teu yawmuiq tiqjeq pyeuf nga. Yeqsur gar aertaq lof-aer yawmuiq tiqjeq pyeuf nga lawq. Tiq ghaq aer jeq lawr, gar aertaq lof-aer maqdur ler teugar teu, Yeqsur gui lof-aer maqdur ler khawf ni yawmuiq tiqjeq pyeuf nga laer, tov lof ghaq za-aer myav nga khawf ni arlawq. Yawf-aer aernar lawq, nyir deuq lawq, maqdur ler khoernar yawyo aqli nar, arcuiv jawr paq nga, yawcaev yawlaer ghae-eu deuq khawf jawr mya lawr. Maqngeur nar khawf, jawr paq nga, ghaqkhav-eu arlawq, ghaq zmq-eu arlawq, ghaq zmq-eu teu zmq nya mya lawr nar, zaqmiq aqbur nar, ghaq zmq-eu khoer maqnya nga laer aqyawf ha duqyawr ni ghae-eu khoer jeq lawr. Duqyawr ni ghae jeq khoer-aq, zaqmiq aqbur khoer-aq mya jeq nga. Duqyawr ghae jeq lawr nar teumirnae, maqdur ler-eu teujeq nar tiq ghaq tirghaq lavbyan jeq pyeuf nga. Arlawq, yaqzo aqli nar, duqyawr ni ghae jeq-aq teu nar maqhaw mawr nya mya lawr. Nawr nawqnae aer-eu lof-aer tiqpov aer gar yagaq haw ma, hawrkhawf pawdzanr nar, duqyawr ni ghae jeq-aq, mrmyawf lavluiv kharjeq kharlav sawr-eu khoer-aq, nawqnae ngaeq maqsiq, sawr nae ngaeq maqsiq. Arlawq, ardov Tirmorseq hawr-eu Saqdeqpaq nae ngaeq-euq yagaq arlawq, aqyawf ha hawrkhawf janr mir-aer lawr nar, hawrkhawf janr khoer hmq zaqmiq aqbur nar, lavsawr-eu khoer arlawq nar, mrmyawf lavluiv mrmyawf baftaq khoer hmq nar yawmuiq-aer baftaq nya nga. Aerkhawf aqyawf ha nar yaqzo li mirnae, khoer mae janr janr ghaq nae caev nga lawr. Nar teumirnae, maqdur ler-eu khoer hmq arlawq yawmuiq nga laer aermawf nga. Arlawq, maqdur ler-eu khoer lawr duqdoer maqngeur nga laer lawr. Irtsaq ma, smq kawv tiqkawv nar, smq kawv garkawv smq kawv kawv ma tiqkawv nar, zaqmiqzaq deuq arlawq heu siqnya tsaq mae arlawq. Aqsoer nar khawf khaqdzerzaq deuq siqnya-eu khoer-aq tsaq nga laer aer nga lawr. Nymr pov nar zaqmiqzaq deuq arlawq, zaqmiqzaq deuq siqnya paq-aer ghae nga. Garkawv taqmyaq kawv jav nga arlawq. Ghae nga ardanqbae kawv. Ardanqbae kawv nar khawfni, khaqdzerzaq yawzeu bibaw mawf-a. Ngar tiqpov par gui pov ma. Khaqdzerzaq yawzeu bibaw mawf-a. Gar Erpersu deuvma 5 deuvzaq 33 lafkhoer haeq laer ghae taq mae. Miqzaq khawf yawqha-euq khaqdzerzaq-anr yawzeu baw-awq laer taq mae. Arlawq, teumirnae yawzeu baw tiq teugar teu nar yawmuiq tiqjeq pyeuf mae nyir deuq. Teumirnae tiq ghaq tirghaq yawzeu zaq baw nga. Zaqmiqzaq ghaq khawfni yawqha-euq khaqdzerzaq-anr yawzeu baw-awr, khaqdzerzaq khawfni yawqha-euq zaqmiqzaq-anr yawzeu yabaw nga arlawq. Aqjeq janr mirnae yawzeu yabaw nga laer nar, aqdui ha-anr dzaeq Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mirnae, yawqha nyiq ghaq yawzeu maqbaw tiq ghaq tirghaq yawzeu baw jeq maqjav ngeur nar, Miqyaer-euq zaq-aer khawfni, Miqyaer-euq zaq maqngeur tsawrhaq ni mrluf mirnae lawr. Teumirnae yawzeu baw teugar teu-aq, muiqdui dui tiqjeq pyeuf nga laer khawfni, ghaq yawdui ma zalar nya lawr. Iqshoe tiqpov par gui-eu khawfni, duima ghaq zar nya-aer jeq, yawqha nyiq ghaq yawkaq gar heu yawzeu baw laer aer teugar teu lawdov-awr. Yawzeu baw khoernar tiq ghaq tirghaq maqmar dir nar yawzeu yabaw mae. Arlawq, aqsur aqnyir lawr aerlof-aer khoer hmq tsaq mae. Aerkhawf, zaqyo aqli nar yawzeu baw teu hmq nar yawkhav-aer mawf nga. Arlawq, yawkhav-aer mawf nga. Zaqmiq aqbur deuq nar gaq mir-a laer bimr dov mawf-eu lof-aer, arlawq, zaqyo aqli nar yawzeu baw khoer hmq, arlawq, mawf jeq nga. Nar, aqjeq mirnae zaqyo aqli deuq-anr bae, khaqdzerzaq deuq-anr bae gaq mir-a laer maqbi, gaq mir-a laer maqmawf-eu maqngeur-a de. Gaq jeq maqmawf-eu maqngeur-a. Aerkhawf aqjeq mirnae maqboftaq nga aernar, zaqmiq aqbur-euq saevdzeuf, zaqmiq aqbur-euq nirshaq-iq khoer-aq, gaq-eu khoer-aq, mrluf nga, mr-eu ghae jeq nga, aqyawf ha pyeuf-eu jeq nga lawr, gaq-eu khoer hmq mrnaeq-euq khoer lawr. Aerkhawf tiq-eu tiqjeq khoernar yawzeu baw-euq khoer teq nga. Nar teumirnae, khaqdzerzaq teu mawf-eu khoer ardanqbae jeq khoernar, zaqmiq aqbur nae yawzeu baw naeq-eu khoer hmq mawf nga. Arlawq, aqcawq nae kharjawr maqjawr gar, arlawq, yawjeq majeq khaqdzerzaq aqcawq deuq nae jawr gar, aqdui ha, arlawq, miqzaq deuq ir-awr nae, aqyawf ha cawq kharjawr gar yawzeu maqbaw ni daeq-eu, arlawq, aer-eu, or, kharngeur jeq aqyar tanr jeq ngaeq-eu khoer, arlawq, tov laer ghae khoer-aq, maqmuiq nga nyir deuq, arlawq, yawzeu maqbaw nga, arlawq, yawzeu maqbaw mirnae khaqdzerzaq deuq khawf ngaeq nuima paerlar ngaeq, aqyawf ha-eu mae pyawq nar maerlar jawr nga laer ngaeq par ghae mirnae, teumirnae oeqlanq oeqcaf khoqcaf kharngeur jeq biq le yawlef-eu khoer hmq teumirnae khawf ngeur nga, arlawq, nyir deuq. Nar teumirnae aqdui ha khaqdzerzaq deuq, arlawq, nyir deuq lawr, khaqdzerzaq deuq mawf-eu jeq khoernar yawzeu baw-eu. Aerkhawf marmar dir nar, nyiq ghaq lof, arlawq, tiq tirghaq yawzeu baw mae de. Aerkhawf aqsur ba aer lof-aer zaqmiq aqbur nar gaq-eu jeq khoer hmq mawf jeq jeq nga. Zaqyo aqli nae mrdov lef-eu, zaqyo aqli nar gaq mir-a laer aer-eu mrdov lef-eu khoer hmq yawtsuif mirnae lawr. Nar teumirnae zaqyo aqli khawf, arlawq, mawf khoernar yawzeu baw-eu, arlawq, Aerkhof dawqpyaer pyaer-eu maqngeur arlawq. Aerkhof jeq jav nar, aerkhof nga nae aerkhof dawqpyaer pyaer kharngeur jeq yawzeu maqbaw jeq dovlar khoer hmq nar, yawzeu aqli teu yawkhav-aer maqhageuf coer nga arlawq. Nar nyiq jeq tiqjeq khoernar aqjeq nga aernar, gar mrdov sardov gar nuikhanr shir-eu mae arlawq. Zaqmiq aqbur deuq siqnya paq-aer ghae jeq nar mrdov lef-eu khoer hmq bae arlawq. Zaqyo aqli aqlaf khaqdzer ya yamawr ngae nuikhanr shir nga yawjeq majeq gar mr-awr nae ghawqdoer doer-awr irkanr of-ir ngae, or laer hawqnyoer janr taq saq, hawqnyoer janr taq, kharngeur jeq lavluiv taq, dzaqnuir gha jeq khawf pov urlef irkanr bae arlawq, tov-aer ghae-eu ngae yamawr ngae lawr. Khaqdzerzaq teu arlawq laqkhaq caer nuikhanr shir nga arlawq, ya hawmawr ngae lawr. Smq kawv tiqkawv, smq kawv tiqkawv, yawqha-euq nymr-aq, yawqha-euq nuirmanq nuirduq le laer noeq-a. Nuirmanq javduq le laer noeq-a. Teu hmq nar aqdui ha khaqdzerzaq deuq nar yawjeq majeq nymr lafkhoer tiq nymr lafkhoer nar, khaqdzerzaq yaqyo le nar, yawqha nymr lafkhoer bae sanqpaq loe dur nga. Aergeuf nar aqyuif geuf loe lawr. Nar teumirnae, deugar aertaq lof-aer yawqha-euq nymr-aq yawqha-euq nuirmanq javduq le laer noeq-a. Nar teumirnae, nuirmanq javduq le laer noeq lof-aer, aqsur irkanr lavshawr-eu teu-ir dzaq lawr nar, hanaeq-eu maqngeur nar khawf aqyuif lof-aer lavpyeuf naeq-eu, sanqpaq lof-aer lavpyeuf naeq-eu laer lawr. Irkanr-euq sanqpaq lawr, teu-ir dzaq lawr, teu pyeuf naeq-eu, terkhmq nuikhanr shir nga. Khaqdzerzaq deuq lawr, yawqha-euq nymr deuq khaqdzerzaq nar, uqdzan arlawq aqyuif sheuqghae ghaq laer teu-ir dzaq bi dovlar mir-aer lawr. Nar teumirnae yawqha nymr khoer-aq yawqha nuirmanq le laer teu noeq-eu nga. Nar maqngeur nar nawq-anr bae maqnoeq-a ya, yawqha nymr bae maqngeur nar nawq bae yawjeq majeq nawr nawq-eu nymr jav gar lawr. Nawq-eu nymr bae nawq-eu nymr lafkhoer bae nawr irkanr of-ir ngae, yawpyav yawsar jav gar maqngeur nar khawf, maqshawr-eu teu kharngeur jeq jav nar nawq-anr bae nuikhanr shir laqkhaq caer mir-a laq? Arlawq, nar teu hmq nar, yawf-aer nar, yaqzo le deuq nar yawqha nymr-euq yawqha nar, yawqha taq paw nar, วัง arlawq, yawqha วัง le dur nga arlawq, taq paw nar yawjeq majeq sanqpaq-eu nymr arlawq, sanqpaq-eu nymr, yawqha nymr yawqha sanqpaq pyeuf-eu arlawq, aqli deuq lawr, teu jir dzaq bae dovlar nga arlawq, sheuqghae ghaq mae lawr, aqyuif mae lawr. Nar oeq kawv tiqkawv nar aqjeq nga aernar, yuftaf jawrtaf-eu maqbi khar ir nya arlawq, teu hmq nar, yagaq le-euq mirnae lawr, jawrle-euq mirnae lawr, jawrle-euq mirnae ngaq ha nae jawrle-euq lof-aer aer ma arlawq. Saqlaqma maqlor nar maeq-a arlawq, zaqmiq aqbur deuq nar siqnya paq ghae khoer nar yawjeq majeq zaqyo aqli mrlaeq ngae, maqngeur nar khawf, yawqha-euq khaqdzerzaq teu tiqjeqpaq maqmr keuv naeq ngae lawr. Nymrcif taq yuftaf laer tov ngaeq yawqkhawr-a jeq zaqmiq aqbur lawr. Nymrcif nawq naeq-aer maqyuftaf, nawr maqjanr naeq-awr keuvni maqyuftaf laer janrnaeq-a jeq arlawq, zaqmiq aqbur lawr. Nar tov laer janrnaeq khoer hmq nar maqmuiq nga laer aer-a, aqma maqlor lawr. Teu hmq nar, aqma maqlor ha arlawq, sheuqghae-eu ghaq nae aqyawf ha nae maeq-euq lof-aer ngaq ha yagaq-awr nae arlawq, nar sharnoeq caw-eu mirnae teu ngaeqdov lef-eu jeq pyeuf ma lawr arlawq. Nar teumirnae zaqmiq aqbur zmq-eu keuka tiq hmq nar khawf, nawr teu maqmr keuv naeq, khoerkeuv nae-aq maqyuftaf laer janrnaeq khoer, teu hmq nar yawfjir cawv ir-eu garma tiq kanr pyeuf-a jeq, yawfjir pyav ir-eu arlawq, khaqdzerzaq yawqghaq yawq pov ir-eu, teu hmq baqda mirnae khawf ngeur-a jeq, maqya yuftaf mir-aer lawr. Nar yaqzo aqli deuq nar, aqcawq-a nae cawtser-eu khoer nar, dawrcoeni aernar, teujer dzaq bae mawf khoer hmq nar zaqmiq aqbur navmaqtser myaq nga arlawq. Nar yasiq tsawrganr anr tsawrhaq deuq nae cawtser-eu aer ma. Nar teumirnae zaqmiq aqbur teu hmq yawr nae zmq law nar arlawq, maqya zmq nga laer aernaeq laf jeq pyeuf nga arlawq. Teu nar arlawq, ngaq kawv tiqkawv, ngaq kawv tiqkawv, zaqmiqzaq zaqciq zaqcu hawq mr jawrsaf janrnya gar mawf-eu mae laer taq nga. Teumirnae aermawf nar, khaqdzerzaq deuq geufmawf lawr-a dov. Ngaq zaqmiqzaq hawq mr nya nar, hawq nyoer janrnaeq nya, aqjeq jeq mur ircuf mur ciqdav naeq nya gar bae geufmawf nga laer, ngaq-anr khawfni yaqkar nya taf gar aertaq lof-aer tawvlawr geufmawf mya dov nga. Nawr geufmawf mya laq? Tov laer lawq, teu yawmuiq mirnae lawq nar, yaqyo aqli deuq mawf-eu jeq pyeuf-a lawq, aqdui maqnoeq maqdur-a lawrkhawf lawr, yawqha yawqha aqjox-aer paq nga, Maqnoeq maqdov-aer tov laer mawf-eu tiqjeq durler mir-a arlawq, durler jeq lawr. Teu hmq nar teumirnae teumya jeq nar mr paq ghae nga arlawq, zaqmiq aqbur deuq siqnya paq ghae jeq pyeuf nga arlawq, aqyawf aqli-anr bae mrnaeq-eu jeq pyeuf nga. Aryamq arlawq, ya nga siq arlawq, deuq ha maeqhu paw ircaf ma. Nymr pov tiqpov, nymr pov nar oeqkawv tiqkawv arlawq, garkawv kawv ma oeqkawv tiqkawv bae dzawrluf arlawq, aqgeu jeq garkawv nga aernar, miqzaq yawzaq arlawq, yawkaq heudeuq yayanr-eu mae arlawq, miqzaq yawzaq yawkaq heudeuq yayanr mae laer aer nga. Aqgeu jeq nga aernar, tiq, ghawqmya jeq-anr ardzaeq-aer banqgha dzeur-eu ghaq yanr arlawq, kharngeur-eu jeq-anr bae banqgha dzeur nae yawqha-euq miqzaq yawzaq-anr, yawqha-euq miqzaq khaqdzerzaq-anr bae aryamq bif-eu maqjav arlawq, tov laer ghae-eu jeq-anr bae yayanr nga arlawq. Nyiq kawv tiqkawv, tiqghaq tirghaq maqmr keuv, maqpyeuf keuv nya gar taqnoeq tmq. Tmq khawf arlawq, nawq bae jov gha lar nya hae. Ngar nar teugar teu, arpyar daq hmr bae noeqkeuv nya dawq-aq. Aermawf nar tiqghaq tirghaq maqmr pyeuf nya gar keuv taqnoeq tmq laer lawr. Aer teugar teu lawr. Yawjeq majeq, haqjir yaq hawr yamiq yaq sheuqshawr shawq-lar, yar mr ya mr dzaq mae dov. Yawjeq majeq, or ngar heu tiqnan kawv-aq, kaqtaev heumyav ni kar nae, heumyav keuvni bipyeuf ler ma laer tov lof-aer, ardzaer mar taqnoeq tmq dzeur laer. Arnar yawqha nae noeqtmq taq lawr maqpyeuf nar lawr. Yawqha nyiq shawr nyiq kaq caejae jeq dovlar nga laer ngar nar heulof jawrgeuf-aer nya dov-aq. Tmq khawf ngeur mae arlawq. Aerkhawf nymr nar aqdui ha nar miqsawr yawzaq yayanr-eu arlawq, aqyawf nyiq ghaq yawkaq yayanr-eu jeq mirnae, tiqghaq tirghaq taqnoeq tmq aernar yawjeq majeq nishawq ba nawr parlar mae laer lawr, nawr tmq tiqpov taf laer parjeq jir mae. Yawjeq majeq dawq ghofdov nga. Or nishawq ngar turlar nar-euq zaqmiq aqbur ngaq-euq miqzaq deuq-aq dawq ghofdov tmq taf laer parjir mae lawr. Ardzaeq noeqtmq mir-a lawr. Nar maqngeur nar khawf, aqgeu jeq maqkaq lawr, tiqghaq tirghaq-euq yawkaq noeqtmq taq-euq khoer lawr. Ardzaeq maqya noeqtmq keuv nga lawr. Nar maqya noeqtmq-eu laf nar khawf maqngeur nga lawr. Aerkhawf ardzaeq noeqtmq nar, pyaer dzaq-eu maqtsaq maqdzoer-eu nuima baw nuima nar jeq keuvle nga lawr. Nar teumirnae yayanr tiqjeq khoer nar teunav nar-aer maqya noeqtmq jeq nga lawr. Smrmuiq tmq nar aqgeu jeq nga aernar, yawqha-euq pyaeqzaq yur-awr aqcawq-anr taq ciqcaev arlawq. Tmq maeqmyaq nar khawf tmq yagaq mir-a arlawq. Aqcawq bae ciqcaev-eu, or, ngaq miqzaq nmr-aq khoerghaq lof maqcar, ngaq miqzaq nmr khoerghaq lof maqbymr, ngaq miqzaq nmr khoerghaq lof hawqnymr dzanr maqkuir. Tov-aer aqcawq laer tov ciqcaev mir-a lawr. Or, ngaq khaqdzerzaq deuq-aq ngaq khoerghaq lof pyur pov maqbymr nga, ngaq khaqdzerzaq deuq-aq khoerghaq lof-aer khoerjeq maqmr nya nga lof-aer. Nawr yagaq haw maqsiq tov laer yagaq. Yagaq haw gar dov mya dov taef-a. Maqnoeq taef-a, maqnoeq taef-a. Arlawq, aerkhawf tov jav nga arlawq. Aqdui ha maqya gaq haw lawr khawf tov javluf nga laer mawrlar nga arlawq. Tiqghaq tirghaq ciqcaev-eu, nar tiqghaq tirghaq ciqcaev-eu baqda mirnae, nuima nar nuima baw jeq keuvle nar ghawq-ir ghae-ir-eu jeq keuvle arlawq nar, teu mq mirnae teu mirnae aqdui ha yayanr tiqjeq khoer nar ciqcaev-eu arlawq. Nar aqdui ha noeqtaq nya law nar ciqcaev-eu teu mq nar nyiq jeq dovlar. Ciqcaev-eu baqda mirnae arlawq nyiq jeq dovlar yawma ma. Ardanq bae jeq nar khawf nuima huiq-eu, yawjeq majeq ciqcaev-eu jeq jav nar lawr, khoerghaq aqdui ha taf-aer maqnya nar nuima huiq jeq dovlar. Nar nyiq jeq khoer nar khoerghaq aqdui ha taf nya nar nuinyir nyir-eu jeq dovlar. Nar teumirnae ciqcaev-euq baqda mirnae yawmuiq jeq teu nar dovlar laer maqmawr-a. Nar teumirnae maqya ciqcaev nga, ciqcaev teu maqmuiq nga laer mawrlar. Ok, ngaq kawv tiqkawv, nawr geur-awq. Ngaq kawv tiqkawv de. Miqzaq yawzaq daeftaf jawrtaf-eu. Tif, tif ngar guima dov le. Tif, miqzaq yawzaq nyiq ghaq, nyiq ghaq kawf tiq ghaq taef-aer pyeuflar-awr, guiqlanq saflar paw tsawrkhav kavlar-euq lof-aer, arlawv lawv-aer yawqjir tsawrkhav yakav lar-euq mae. Maqawf-eu jeq yamawr, yamawr mae. Aerkhawf, maqpyeuf ler nya-eu maqjav laer taq mae. Ngaq-anr ghovshaw lar nar, miqzaq yawzaq nyiq ghaq khawf ni tiq ghaq taef-aer pyeuf-a ngaq arjir ha sheuqdeuq dzaqsheu nar, arnar sheuqdeuq dzaqsheu nae, iqshiqba ngaq nae aer lof-aer ngaq ghovshaw lar lof-a dov. Maqsheuq dzaq dzaq ngae-aq, tiq ghaq taef mr nga, nyiq ghaq ngar nae maqsheuq dzaq dzaq ngae-aq, taef war sheuqdeuq dzaq ngae nar nyiq ghaq pyeuflar nga. Mar meur nyiq ghaq meur tiq ghaq pyeuflar nga, sheuqdeuq dzaqshawq ngae-aq. Nar, maeqhu paw yadaef daefle nga, maqawv jeq myav jeq yamawr nga arlawq. Arnar maqawv jeq yamawr taef maqngeur. Yawmyaq jeq yamawr nga arnar-aq, aqdui ghaq tsawrganr kavlar nyani, teugar teu Miqyaer-anr bae yaghoe nga laer khawfni ngaq bae laer ghovshaw nya lawq. Arnar-aq, aqdui ghaq tsawrganr kavlar nyani, gar tsawrganr kavlar nyani, Miqyaer bae dawqpae taq-awr yawdaef daef nga laer khawfni-eu, ngaq bae tawvlawr ghovshaw mya de aqyuif aqnyir deuq. Jarlif lafkhoer aertaq maeq lawr. Sheuqdanq dzaq dzeur nar khawf nyiq ghaq khawf arlawq tiq ghaq taef-aer pyeuflar mae laer lawr. Nar teumirnae arlawq nyiq ghaq khawf tiq ghaq taef-aer pyeuflar aer khoer-aq, yawshaq jeq yawmawr khoer yawduq yawduq bo mae. Arlawq tiq ghaq taef jawr lawr khawf nyiq ghaq jawr lawr khawf aerkhawf tiqpov nav nar, shaq-eu jeq nar nyiq ghaq yawkaq cawq cawq khoer hmq par shaq jeq laer khawf parjav arlawq nar, shaq-eu jeq khoer nar maqdur ler nar ghawqmya jeq jav nga lawr. Aerkhawf aqjox ghae lawr khawf yaw teugar aertaq lof-aer nmr, aqgeu jeq yamawr lawr khawf maqpyeuf ler nya laer maqngeur arlawq. Gardzaq garkawv khoer hmq bae maqcawq ler nya laer maqngeur arlawq nar, nyiq ghaq parjawr ngar dzaeq, gardzaq garkawv jav ngae, shawq khoer hmq nar, par awq jeq garkawv khawf pardur-a siq arlawq. Tiqgov nav nar khawf par shaq jeq nga arlawq. Nar aerkhawf tiqjeq haw nar tiq ghaq tirghaq arlawq dawq-or jawr nae tiq ghaq tirghaq bi cawba-eu gharduq-aq arlawq nyir deuq arlawq tiq ghaq tirghaq bi puiq-eu bi meur laer maqngeur arlawq. Miqyaer sheuqdanq dzaq jeq bijav-eu teu lawr tiq ghaq tirghaq bi cawba-awr nae tiq ghaq tirghaq yawqha-eu yawfjir arlawq lavhuiq-eu arlawq lavzif-eu laer tae mawrlar arlawq. Nyiq kawv tiqkawv, nyiq kawv tiqkawv khoer nar aqgeu jeq nga aernar, nyiq ghaq tiq ghaq lof-aer nuima tiqsiq-anr taef-aer taf-awr yawdaef daef-eu yawshaq mae arlawq. Aerkhawf yawshaq heu nae bi lavmuiq-eu laer maqngeur nar, lavmuir-eu jeq taqbi pyeuf arlawq. Lormav deuvma 5 deuvyaq 2 nae 4 lafkhoer arlawq yawr-aer yawleu aernar, nyiq ghaq arlawq tiqkawv lof-aer dzawr nae tiq ghaq taef-aer pyeuflar-euq arlawq. Bi lavmuiq-eu jeq bipyeuf laer nga arlawq nyir deuq lawr. Bi lavmuir-eu jeq maqngeur, bi cawv-ir maqngeur. Aerkhawf tiq tirghaq teu par lavmuiq nyani arlawq nar, nyiq ghaq teu toer gawq haw maqsiq arlawq. Cawcaw taf ngae arlawq maqbar ngae, yawjeq majeq cawq ghoer cawq lawr pyeuf ngae tiqjeq mawrlar jeq. Nar cawqcawq ngae tiqjeq mawrlar. Nar cawqcawq taef maqngeur bar ngae tiqjeq mawrlar. Bar nae taef maqngeur zaq jawr ngae tiqjeq mawrlar laer lawr. Toer aer-eu yagaq haw maqsiq arlawq. Tiq ghaq tirghaq-euq ghaq ba-eu jeq lawr mawrlar laer lawr, mawr dzaeqlar laer lawr. Nar teu mirnae kharmawr dzaeqlar ngae kharmawr lar ngae bi lavcawv-eu maqngeur, aqcawq bi tiqcaev maqngeur, bi ja bu bi ja doer-ir maqngeur. Aerkhawf aqyawf-anr bae lavpar aqyawf bae lavmuiq naeq lawr, tiq ghaq tirghaq lavmuiq naeq lawr. Yawr-awr aernar, tiq ghaq tirghaq arlawq ya lavmuiq-eu jeq bipyeuf laer lawr. Yawr-awr aernar, smr kawv tiqkawv, nyiq ghaq luf tiq ghaq tiq ghaq-iq yawqha-euq gharduq maqpar yadaef-a. Yawqha paeqzaq-euq gharduq yadaef-eu mae. Khaqdzerzaq yawqha-euq miqzaq-anr, yawqha-euq miqzaq-anr mrnaeq paq-aer ghae-eu zanr jav-eu lof-aer mrnaeq-awq. Khoerlof-aer durni, zaqmiqzaq khawf yawqha-euq khaqdzerzaq-anr mrnaeq paq-aer ghae-eu zanr jav-eu lof-aer mrnaeq-awq. Zaqmiqzaq yawqha-euq ghawrmawr yawqha-euq maqngeur-a. Yawqha-euq khaqdzerzaq-euq mae. Khaqdzerzaq khawf yawqha-euq ghawrmawr yawqha-euq maqngeur-a. Yawqha-euq miqzaq-euq mae. Nyiq ghaq luf heu ghawqmya dzerdzaq-anr tsawrkhav khavlarni laejae-awq. Yawr-awr aernar lawq, yawr-awr yawleu aernar nyiq ghaq luf nar, maqbar minav yawqha yawqha gharduq sharnoeq nga nae aqsur khawf lawr. Nawr khawf maeqtsoeq lmqmr pyur anr lar ngae yawqha yawqha gharduq lavsav, yawqha yawqha gharduq dzaq lawq. Aerkhawf nyiq ghaq pyeuflar dzeur-eu nar bar dzeur-eu nar khawf, yawqha taef-aer maqngeur, zaqmiqzaq deuq-anr khawf yanoeq keuv nga. Tiq ghaq tirghaq yanoeq keuv nga. Aer ngaq miqzaq khawf dzaq dzeur maqsiq, ngaq miqzaq nymrcif jeq dzaq laer maqsiq, ngaq miqzaq maeqtsoeq aqjox-aer maqsiq, kharngeur jeq lawr yanoeq keuv naeq nga. Yawr-awr yawleu aernar lawq, tiq ghaq tirghaq yanoeq keuv nga. Yawqha taef maqpar ngeur mae lawq. Nar teugar aqsur aertaq lof-aer nyiq ghaq luf heu arlawq, ghawqmya dzerdzaq-anr tsawrkhav khavlarni laejae-awq arlawq, heu arlawq, tsawrkhav khavlarni laejae-awq aer khoer ardawq bae jeq geujeq nga. Ardawq bae jeq, yuftaf jawrtaf-eu cawqcawq-eu, dawq ngaeq dawq carcar-eu, dawqja jacawq-eu, dawqja jacawq-eu nga. Dawqja jacawq. Teu hmq nar arlawq, teu nav nar arlawq, ngaq-euq gharduq khawf ardov gharduq teu nar maqghov lar nya arlawq. Aerkhawf teu hmq nar aqsur ghaq geujeq ghov lar nya laer khawf bofdav le laf nya mae de arlawq. Aerkhawf teu hmq nar khanqdzeur ma arlawq, khanqdzeur ma teu nar maqghov lar nya arlawq. Aerkhawf nyiq kawv tiqkawv haw-ir ma. Geujeq nga. Nuinoeq yawshuif shuif-aer noeqdov mrdov. Arlawq, aqdui ha nyiq ghaq luf arlawq, tsawrkhav khavlarni yalaejae-eu khoer nar, nuinoeq yawshuif shuif-aer mrdov sardov teu hmq khawf yalaejae ngaq tsawrkhav khavlarni arlawq, nyiq ghaq biflar dzeur taf nar arlawq. Oke, smr jeq tiqjeq. Smr jeq tiqjeq nar, yasiq tsawrganr baw, yasiq tsawrganr paw, yasiq tsawrganr paw, guiqlanq saflar paw. Arlawq, aqdui ha Kalizaq pan ngeur nar, oermr bar dzeur taf nar, yasiq tsawrganr paw khawf arlawq, tsawrkhav khavlarni yalaejae-awr nar, guiqlanq saflar paw khawf aryaer huiq nga. Guiqlanq saflar paw khawf tsawrkhav khavlarni yalaejae nga arlawq. Ircaf ma. Oeqkawv tiqkawv, oeqkawv tiqkawv, geufmawf zamawf-eu, ghaqnaq naq-eu, aqmuiq muiq-eu. Geufmawf-eu zamawf-eu jeq khawf tsawrkhav ya khavlar arlawq. Armyavni nga, armyavni loq nga arlawq nar, ghaqnaq naq-eu arlawq nar, aqmuiq muiq-eu jeq khawf arlawq, tsawrkhav khavlar-eu jeq lof-aer arlawq, yasar noeq-eu jeq jav nga arlawq. Oke, nga. Oeqkawv tiqkawv ma dawq. Ngaqkawv tiqkawv. Ngaqkawv tiqkawv irkanq. Ngaqkawv tiqkawv, mrdzaq khawfdawr khawfdawr-eu, Miqyaer-euq gar mr-eu. Mrdzaq khawfdawr paw khawf aryaer huiq arlawq. Nar Miqyaer-euq gar mr khawf aryaer huiq. Nar teumirnae aqjox janr nae arlawq, bala laer khoer nga taq-iq pawf lawr. Nar aqjox janr nae lavdiq nya nga lawr. Tmq ya lavdiq nga lawr. Miqyaer gar daef mr nae, mrdzaq khawfdawr paw khawf maqmr nar khawf, taer taer khawf arlawq, maqgeuf ya nga nae arlawq. Oke. Kawv tiqkawv. Shaq-eu zanq-eu jeq mawrle ngae, nuima tiqsiq taef-aer taq-awq. Taq-eu. Tmq nar khawf, nyiq ghaq pyeuflar dzeur mirnae nuima tiqsiq taef-aer maqtaf nar, shaqzanq jeq keuvle nar, nuima tiqsiq taef-aer maqir nar maqpyeuf nar, caerdzaq jeq khoer hmq teugar miqmyaq nae dovlar nga lawr. Maqlar tiqjeq khoer nar. Oke, oeqkawv tiqkawv nar geujeq nga-aer nar, tiqkawv lof-aer gmler-awr guirdeuv deuv-awq. Tiqghaq tirghaq guirdeuv taqdeuv. Aqdui-aq tsawrhaqzaq-anr yadeuv maqngeur. Tiqjeq nae-iq nawnyaf-euq yawkaq-anr taqbi gheu ghawq lar, pyur zaq cawq aqyuif aqnyir arlawq. Tiqkawv lof-aer gm-eu arlawq, tiqghaq tirghaq taqdeuv arlawq, gardzaq garkawv deuv nar, aqdui ha guirdeuv deuv luf khoer nar, jarlif lafkhoer aertaq maeq lawr, aqdui ha guirdeuv deuv luf khoer nar, tsawrhaqzaq mawrlar-eu jeq maqngeur. Aerkhawf, mqsanr mirsanr naeq deuv luf-aq laer lawr. Nar teumirnae nyiq ghaq yawkaq bae taqbi ghawq lar ghawq lar arlawq, cawq zaq nar aqyuif aqnyir arlawq, dawq savsav lar-eu baqda mirnae, dawq ngaeq ngaeq lar-eu baqda mirnae, ghawq nuima baw arlawq cae lar doer maqya geuf nga lawr. Nyiq ghaq yawkaq bae tir nya ngaeq cawq nga lawr, aqjox-aer nga laer lawr. Teumirnae lavghawq jeq maqya bijav nga arlawq. Oke, nga. Nyiq ghaq yawkaq yayanr-eu jeq aqjeq jeq jav nga laer ardanq bae ngae nae hawdov-awr yanr-awq. Aqcawq naeq-aer cawq-eu nuikhanr baw-eu nuima paer-eu myavnav nav-eu. Aergeuf nar, ardanq bae ngae nae cawq maqcawq minav-aer maqngeur nar khawf maqbar minav-aer yawkhawr dov nya nga. Nawq-euq yaqhaq khoerghaq, nawq nawr cawq cawq laer khoerghaq khoer aqjox-aer nga, yayanr-eu jeq arlawq, ghaqbaq-eu jeq, ghaqkhav-eu jeq, aqcawq naeq-aer cawqcawq ngae arlawq, nuikhanr baw-eu nuima paer ngae, myavnav nav ngae aqjox ghae nga laer lawr. Ardanq bae nae yawkhawr dov taq nga jer. Khoerghaq khoer-aq aqjox-aer ghae nga laer lawr. Aqyawf nuima paer ngae nuima paer-eu, nuima yawsmq nga laq, nuima paer lar nar yawkhav paer nga laq, myavnav nav coer nga laq, aqjox-aer nga laer lawr. Ardanq bae ngae nae yawkhawr dov taq jer arlawq. Jeqnan bar-awr nae khawr-eu, or nawr bawdov ghae ngaq khoer ghae ngaq laer maqya dzanq ler ni lawr. Ardanq bae ngae yawmuiq ya siqnya nga. Maqngeur nar nymr bar dzeur nar, or nawr beu khoer ngae lof maqdov ngae laer kharngeur jeq ngaeq lar mya lawr. Nawr beu par-ir ngaq laer lawr. Maqhawdov nya mirnae nga khoer-aq, yawqha yawqha yawlaeq khmq nga lawr. Teughaq lavlav lawr. Nar teumirnae yawhawdov nya nga arlawq. Ardanqbae ngae nae myavnav nav ngae jox nga, aqcawq nae cawqcawq ngae-aq cawq nya nga laq. Aqcawq nae cawq maqcawq nya nga laq. Aqcawq nae dawq ngaeqcawq ngae-aq, aqjox ngaeq nga nuima paer coer nga laf laer lawr. Teughaq hawdov nga laer aer geu nga lawr. Kof kawv tiqkawv nar aqgeu jeq nga aernar, Kalizaq-euq khaqdzerzaq aqjox-aer yaghae laq arlawq. Kalizaq-euq khaqdzerzaq aqjox yaghae laq. Aqdui-aq Kalizaq mirnae aqdui-aq hawlar ma arlawq. Ardanqbae jeq nar aqgeu jeq nga aernar, Kali aqyawf-euq armur-anr gaq-eu lof-aer yawqha-euq miqzaq-anr yagaq mae. Khaqdzerzaq deuq-or, Kali aqyawf-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer nawmaf yawqha-euq miqzaq-anr gaq-awq. Kalizaq armur muiqlar shawrlar ni, shawrlar nyani, ircuf nae tsiqshawr-euq lof-aer, Kali-aq guiqlanq dawq-anr ghoeghoe-aer, Kalizaq armur-anr tsiqshawr-euq mae. Khoerlof-aer janrnya ni, aqyawf-euq mawrdo lawrnaeq-euq mae. Khaqdzerzaq khawf, yawqha-euq miqzaq-anr Kali lof-aer gaq-awq arlawq. Yawawq-aer yawluiv laer aernar, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha bae gaqnaeq laf-eu lof-aer arlawq, yawqha-euq miqzaq-anr khawf tov-aer gaqnaeq laer yawawq-aer aer ma arlawq. Sanqpaq Yeqsur aqdui ha Kalizaq deuq-anr bae khamshir naeqlaf-awr, aqdui ha aqyawf-euq gharduq shirdan naeqlaf-eu baqda mirnae tsiqshawr-eu jeq khawf ya, kharngeur-eu jeq, kakhof jeq khawf ya arlawq, aqyawf shirdan baqda mirnae nar teumirnae yawawq-aer aer khoernar, khaqdzerzaq khawf yawqha miqzaq-eu gharduq yashirdan peuq nga, khoernavni yagaq keuv nga laer lawr yawawq-aer tov-aer mae arlawq. Nyiq tiqkawv, ghoer-eu gaq-eu arsiq yawqjir lafkhoer yabi siqle-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr ghawqshaq gaqnya-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, aqcawq-anr myav maqnav-aer, myav maqnav, maqjanr ghae-a. Huiqmawf mawrmawf-eu nuima maqanr-a. Ghoer-awr gaq-eu jeq-aq, yaeqbawq saerlu-aer maqghae-a, maqjanr-a. Yawqha-euq nuikhanr maqpov-a, nuima maqhuiq-a. Aqcawq-anr iqbax maqtaq-a. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr laqkhaq maqcaer-a. Yawtsaq yawdawr-anr jeq-anr laqkhaq caer-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, dawqtawvluf-anr kamq coer-awr, dawqtawvluf-anr jancoer-eu uqtaf, dawqtawvluf-anr noeqtmq coer-awr, dawqtawvluf-anr or coer-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, maqbyov ir nya. Arlawq, gar ngar khawfni gar aertaq lof-aer, ghoer-eu gaq-eu teugar teu nar-aq, tiq ghaq tirghaq maqdzanr ghae nga. Arlawq, tiq ghaq tirghaq maqdzanr ghae. Ghoer-eu gaq-eu jeq aqdui ha byan ngeur law nar, ghoer-eu gaq-eu jeq byan ngeur law nar, heughaq heulof ghae nga, heughaq heulof ghae nga laer aqdui ha maqdzanr ghae nga. Aqjeq mirnae nar, aqyawf ghoer-eu gaq-eu jeq byan mirnae. Teumirnae, yaqmiqyaer ghaq maqaer, haqjir yaghaq maqaer, ghoer-eu gaq-eu jeq byan ngeur law nar, tiq ghaq tirghaq lawr, uqsawq nya lawr. Aqjeq mirnae yawqha yaqmiqyaer ni yawqha gaq nar, khoertaef maqngeur Miqyaer gaq-eu jeq khawfni yawqha zaqtaq mirnae lawr. Miqyaer gar heu aqyawf gaq-eu jeq pyeuf-eu mirnae aqyawf tiqjeq maqdzanr ghae heulof durni, aqdui-aq khawfni, yawqha miqshawr yawyaq khawfni tiq ghaq tirghaq gaq lo, aqdirmar gaq jeq pyeuf-eu mirnae, gaq-eu jeq byan-eu mirnae tiq ghaq tirghaq maqya dzanr ghae nga, yawtsaq yawdawr dawr laer yadaef nga. Yawf-aer khoernar gaq-eu jeq arlawq, yawqha marmar dir aqcawq-anr gaq maqgaq nga laq laer Jarlif ardeuv teudeuv bae guiqlar nar, aqdui ha bae tser mr jeq keuvle arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 13 deuvyaq 4 nae 8 lawr. Gaq-eu jeq nar marmar dir gaq-eu jeq khoernar nuima maqhuiq, yawqha gharduq maqsharnoeq keuv, yaeqbawq saerlu maqdzanr, kharngeur jeq teugar boftaq arlawq. Teugar lafkhoer bae anr nar, teugar lafkhoer bae Jarlif lafkhoer boftaq lof-aer anr nar, marmar dir gaq jeq maqngeur jeq nga laer khawf noeqkhanr danr nga lawr, tmq lawr. Nar teumirnae gaq-eu jeq lafkhoer bae arlawq, teumya jeq maqya anr nga laer aertaq arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 13 deuvyaq 4-aer nae 8 lafkhoer arlawq, aqdui ha geur nae tiqpov par sharnoeq ir khawf lawr de, ngar teughaq-anr gaq-eu, ngar khoerghaq-anr gaq-eu teumya jeq anr nga laq, marmar dir gaq nga laq laer teugar bae tser mr haw arlawq. Kof lafkhoer bae smr arlawq, zawqjir lafkhoer, Yawfjir lafkhoer khaqghaq-eu maqngeur-eu gaqghaq-awq arlawq, dawqdaq sanqbof lafkhoer arlawq. Aqdui ha tsawrhaqzaq arlawq, Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq deuq nar, aqcawq aerdawq bi gaqler ni-aq, bi lavguv mae lawr. Bi lavguv mae lawr. Yawjeq majeq ngaq ha sanqbof dzaw yaf pyeuf ngae, aqcawq aqdui ha-anr bi yawzeu bi baw maqngeur nar khawf, sanqbof dzaw nymr bae, aqcawq ha aqdui ha-anr bae aerdawq bi gaqler nar, aqyawf ha-anr ya lavguv-a. Lavguv jeq nae aqyawf ha-anr bae, aqyawf ha aerdawq gaqler ni yajanr naeq-a. Aerkhawf tmq nar maqmuiq-a. Tiqnan aqyawf ha ghaqlar ngae, tiqnan aqyawf ha ghaqkhav lar ngae, aqyawf ha aqdui ha-anr bae puiq lar, aqyawf ha aqdui ha-anr bae deuv lar. Nar teumirnae bi guv-awr nae aerdawq bi gaqler aer khoer-aq, tiqnan-aq guv-ir jeq maqguv lar nar aqyawf ha puiq lar nya beu. Aerkhawf gaq-eu jeq khoer hmq nae gaqghaq nar aqyawf ha siqnya nar gaq nga laer siqnya nar aqdui ha bae maqpuiq lar nga lawr. Gaq nga, gaq-eu baqda mirnae nga laer lawr. Nar teumirnae gaqghaq arlawq, khar khaqghaq maqngeur, ghaqler ngae tiqjawr gar gaqghaq nar tmq muiqdzaeq nga arlawq. Oekawv tiqkawv, oekawv tiqkawv, shaq-eu zanq-eu yadaq gar maqya guv-a. Tiqghaq tirghaq yawkaq lawr, shaqzanq keuvle ngae maqya guv nga lawr. Jeq maqjeq, khoerjeq keuvle khoerjeq keuvle maqsiq laer keuvlar nar khawf maqya guv nga lawr. Nyiq ghaq mirnae lawr, nyiq ghaq jawr mirnae lawr, aqjox khawf tiqkawv lof-aer yabuq ir ma laer dovle nga lawr. Ngaq kawv tiqkawv, tiqpov geur naeq laf sher maqngeur nar hae. Ngaq kawv tiqkawv, khaqdzerzaq uqduq mae. Aerkhawf mawrdo maqjav nar, uqduq taef-aer gardanr maqtsoeq-a. Geurni yawshaef khanqsaer jav paq-aer uqduq pyeuf-awq. Khaqdzerzaq nar uqduq pyeuf-a laer taqmaeq lawr. Khaqdzerzaq nar uqduq pyeuf-a nar uqduq taef jav nae mawrdo maqjav nar daefnya mae-a? Maqdaef nya arlawq. Yawqha mawrdo bae khawf nae ma, mawrdo taef jav nae uqduq maqjav nar khawf maqdaef nya. Nar teumirnae teugar lafkhoer aer khoer nar uqduq pyeuf-eu khaqdzerzaq deuq nar Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni yapyeuf nga lawr. Yawqha-euq miqzaq bae yaeq bawrjanr nae maqngeur lawr. Dovlar ghae-eu uqduq pyeuf nar khawf mawrdo khawf maqnarhaq mawf-eu beu, miqzaq khawf maqaer-dawq maqgaqler mawf-eu beu ngar mae-aq. Kof kawv tiqkawv hae arlawq, kof kawv tiqkawv dov gui ma. Kof kawv tiqkawv nar khaqdzerzaq heudeuq mr-eu tsaq mae arlawq. Khaqdzerzaq deuq arlawq, aqdui-aq arnyaf khaqdzerzaq nga laer awq ni sawr pae ba arlawq. Nar teumirnae aqdui nyaf teujeq mr-eu tsaq nga laer aer nga arlawq. Ardeuv bae jeq-eu jeq nga aernar, yawqha miqzaq-anr yaeqbawq-aer maqghae ni yawzeu baw arlawq. Aqsur aer caev aer ma, zaqmiqzaq deuq khawf yawzeu baw jeq lof-a arlawq. Yawqha khawf lof-a nar teumirnae aqdui ha khawf yaeqbawq maqya aer nga lawr. Laer yawqha cawq jawrgar maqngeur nar khawf diqnaeq maqngeur nar khawf safdawr-ir paq-aer daqga lar paq maqya janrnaeq nga lawr. Yawzeu yawbaw nga. Nyiq kawv tiqkawv, nyiq kawv tiqkawv, tsaqtsaq ni dawqmuiq ngaeq-awr ciqpoeq-eu tsaqgar ciqpoeq-awq. Haegar khaqdzerzaq deuq khawfni tsaqtsaq ni lawr. Yawqha-euq miqzaq bae lawr. Dawqmuiq ngaeqnaeq har ngaeqnaeq nya lof-aer ya ngaeqnaeq-awr, or nawr heujeq janr-aq yawcav nga de, yawmuiq nga de laer aqdui ha ciqpoeq teugar tmq ya anr nae yasiq nya nga aqdui ha. Nuinoeq taq-a de. Dawq ngaeq-eu maqnya mirnae lawr. Aernya dawq ngaeq-eu maqnya mirnae, or laer, nymr sawr pae ba ya aernaeq nga maertaq-awr laer, or nawr yawjanr yawkuir nga de nan lawr, or nawr ya uvlur-euq yawkuir nya de, saqbir taq yawkuir nya de laer nya ngae nya nga lawr. Smq kawv tiqkawv, smq kawv tiqkawv-aq arlawq, myawq mr yar ngae. Aqsurghaq aqjeq mr-eu byacaevni bi-awq arlawq. Yawqha yawqha mr-eu jeq arlawq. Khaqdzerzaq geujeq mr le, miqzaq geujeq mr le laer yar ngaeq teu arlawq. Ya mr jeq khoer byacaevni ya taqtaq nga. Oeq jeq tiqjeq, dawrcoe, dawqdoer maqngaeq, yaeqbawq-aer maqghae ni yanr-awq. Aermawf nar khaqdzerzaq deuq yawqha yaqmiqzaq bae lawr. Yawqha gaq mirnae, gaq mirnae sheuqtaq mirnae lawr. Dawqdoer maeq ya ngaeq nga yawqha yaqmiqzaq bae. Nar, yawqha yaqmiqzaq bae ghawqshaq yagaq ngar nae, yawmuiq jeq taef ya janrnaeq nga nae yawqha miqzaq nuima paer duidui lar-eu khawf ni laer janq tae nae, yawqha yaqmiqzaq yagaq naeq ngar nae. Dawqdoer maqngaeq ni arlawq, dawqdoer maqngaeq arlawq. Kof kawv tiqkawv nar, Ngaq gawr tiqkawv nga. Ngaq gawr tiqkawv. Miqzaq-anr taf-eu jeq noeqtaq. Daefle-euq hawr-eu oermr bar-euq arnan arlawq. Teu hmq nar, aryaer huiq tiqjeq pyeuf-a. Teu hmq nar yamawr-eu arlawq, yamawr tiqjeq pyeuf-a. Kalizaq taef maqngeur, aqcawq khawf mr tiqjeq pyeuf-a teu hmq nar lawr. Miqzaq miqzaq nae daefle-euq arnan maqaer, arlawq, oermr bar-euq arnan maqaer, arlawq, cawq-eu cawq-euq armyav khof byan nar, armyav siq byan nar, oermr bar-euq armyav guiqlanq nga laer teudeuq yanoeq taq. Aqdui ha bae maeqnaeq laf-eu lof aqnyir tir-awr, aqyawf ha bae, aqyawf paq nga, aqyawf ha garkawv noeqkeuv luf nga, aqyawf ha bae nuima bif luf nga laer lawr, tov bisiq nya ni gharduq yawtir yawcawv tov laer ghae-eu jeq yanoeq taq nga laer aqdui nya maeqnaeq laf luf nga aqnyir tir-awr de. Arlawq, teumirnae aqdui sawr bae ba aqdui ha yanoeq taq nga de. Awr, maqngeur nar, naq-anr lawmur jav mae lawr. Zaqmiq aqbur narhaq lar ngae, nawr arnyaf oermr bar-eu nuinoeq taq nya ma laf laer aernaeq ngae, laer ghae nar, zaqmiq aqbur nuima paer-a de. Arlawq, naq bae haw lawr. Nar teumirnae aqdui ha yanoeq taq-eu paqyaer jeq nga laer laer mawrlar nga lawr. Aqnyir lan arlawq. Yaef, kov kawv tiqkawv. Miqzaq, nawr geur haiq. Miqzaq-euq yawmawf siqnya-awr tsaqtsaq ni janrtsaq naeq-awq. Nawr jov lar nya. Khaqdzerzaq gar aertaq lof-aer, khaqdzerzaq deuq khawfni, taqbar nymr nya khawfni khaqdzerzaq pyeuflar mirnae lawr. Aqdui-aq nymr-aq miqzaq maqsheuq mirnae yaqguq taef nga siq nae. Aerkhawfni aqkar nae taf, zaqmiq yaq sheuq nar khaqdzerzaq pyeuf nga nae. Teumirnae aqdui ha haeqgar aertaq lof-aer, miqzaq-euq yawmawf siqnya-awr tsaqtsaq ni janrtsaq naeq-awq laer taq lof-aer, aqdui ha miqzaq, yawqha miqzaq aqgeu jeq mawf nga, aqgeu jeq yajanr naeq nga laer tsaqtsaq ni, yawqha yaqmiq yar bae yajanr naeq nga lawq. Nymr ni sawr paeq ba nawq miqzaq narhaq lar nar bawrtaq-awr, ngar aqgeu jeq dzaq mawf laer nawr siqnya ma laq? Ngar dzaq mawf-eu jeq, ngar dzaq-eu teu aqjeq mawf la laer siqnya ma laq laer narhaq lar ngae, maqaer khof naeq nya nar garkawv pyeuflar de. Nawr meuq ngaq bae maqgaq jeq ngae tiqjeq garkawv maqsiq nya nga laer bi aerlar beu nawr arlawq. Nar teumirnae aqdui ha khaqdzerzaq deuq yalaejae tiqjeq pyeuf nga nae arlawq. Zaqmiq aqbur-eu yawcir yawcawv garkawv deuq siqnya naeq-eu teu arlawq, aqyawf ha bae gaq nga laer bisiq nya-eu gharduq pyeuf-a de arlawq. Aqsur aer maqlawr, zaqmiq aqbur deuq nar gaq-eu jeq khoer hmq mawf duidui nga laer lawr. Gaq-eu jeq khoer mawf nga laer lawr. Nar teu hmq nga, aqyawf ha bae gaq nga laer bisiq nya-eu gharduq arlawq, yawcir yawcawv yawtir yawtawv garkawv teudeuq lawr siqnya taq nar lawr. Aqyawf ha bae nuikhanr bishir nga, naqkhaq bishir nga lawr. Siq kawv tiqkawv nar khawf nuinoeq nuima maqzif gar arzar zar-aer lavzif naeq-awq arlawq. Nuinoeq nuima maqzif, zaqmiq aqbur nar ghawqmya ghaq nar khawf, aqjox paq nga, nuinoeq nar par-eu yawkhawr mya lawr. Arlawq, nuinoeq par yawkhawr aer khoer nar, gaq-eu ghaq nae maqngeur de. Aerkhawf tiqjeqpaq janr laer ghae ngae maqngeur nar khawf, nuima povpov lavlav laer ghae-eu teu khawf yawmyaq nga. Zaqmiq aqbur lawr, aqdui ha yalavzif naeq nga arlawq. Yayawle deuq arlawq lawr yalavzif naeq nga. Yaerkawv tiqkawv, zaqmiq aqbur aqli-anr maqdur-eu siqnya-awr ghovshaw naeq-awq. Gar eqsoe guilef lof-aer, aqli deuq khawfni khaqdzerzaq deuq khawfni yasiq nya nga. Zaqmiq aqbur teu nar, nuinoeq mur nuima mur khawfni, aqli lof maqdur ler mirnae-awq. Ghaq baqba jeq khawfni myaqjav laer ghae mirnae, aqdui ha yasiq nya ngar nae, khaqdzerzaq deuq khawfni yasiq nya ngar nae yawqha yaqmiq yar bae ya ghovshaw naeq ngar nae, nar, aqyawf ha khawfni guiqlanq ya shar shaw naeq ngar nae arlawq, yawqha yaqmiq yar bae lawr. Arlawq, teumirnae aqdui ha yasiq nya-eu khoernar, zaqmiq aqbur nar aqdui ha lof-aer beugar-eu myav jeq jav nga lawr. Nuinoeq nuidur nuima ghaq maqaer lawr. Teumirnae daef jeq mirnae maqbaf nya-aer teu laer lawr, laer maqya aer ni lawr. Mirtawq taq dawr, maqya daeq naeq nga lawr. Tiqbav sar pyaeq ma de lawr. Ghoeq kawv tiqkawv nar, yawqha miqdzaq artiv gorlarni laejae luf-eu jeq-anr cawba-awq arlawq. Aqdui ha tiq ghaq tir ghaq ya cawba nga arlawq, nyirdeuq arlawq. Aqdui ha miqdzaq aqyawf ha laejae luf ma, laejae laer ghae-eu khoer lawr, par-eu laer ghae-eu khoer hmq aqdui ha ya hawmawr nar, aqyawf ha parnya ni aqyawf ha ghaqler ni ya cawba naeq nga arlawq. Arsaq saq taf mae arlawq, nymrcif gharduq guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf, bofdav naeqlaf de arlawq. Aqsur-eu guiqlanq sharcaw jeq khoerjav nar nymr saqler ngae arlawq, guiqlanq sharcaw naeq nae arsaq saq ma arlawq. Ok, arsaq saq taf lafkhoer siq kawv tiqkawv aqjeq nga nyir lan. Kalizaq-euq zaqmiqzaq aqjox-aer yaghae la? Aqsur nar khaqdzerzaq aqjox yaghae nga arlawq. Nymr pov nar zaqmiqzaq arlawq. Zaqmiqzaq nar yaef kawv jav daef nga arlawq. Khaqdzerzaq nar tiqtav taflanr nga arlawq. Aqsur lafkhoer guiqlef nar arlawq. Teumirnae zaqmiqzaq teu mr arciv yawciv nga laer mawrlar. Ok, ardanq bae kawv geu-awq. Khaqdzerzaq-anr cawba-eu ghaq yageuf-eu mae. Zaqmiqzaq deuq aqgar yaerbof lafkhoer khawfni mawrlar mae nae, zaqmiqzaq-euq teugar deuq nar aqjeq ya laer bi cawba laer, bi cawba laer tiq ghaq kov pyeuf nar tiq ghaq kov tov geuf laer dawq. Teumirnae zaqmiqzaq deuq khawfni yawqkan aqjeq ya lawr, yawqkan-anr ngeur jeq maqbaf coer nga laer-aq, ngaq jeq ya bae yawmir naeq lawr, teu jeq bae jeq lo mur pyav nar, saeq lo mur yawmir naeq lawr. Tiqjeq tiq ghaq tirghaq cawba jeq yabi jav nga. Yaqmiqzaq deuq khawfni yawqha khaqdzerzaq bae har ghae nya lof-aer ya cawba naeq nga lawq. Jeq ma jeq khaqdzerzaq tiqjeq paq mrma laer ghae nar khawf, zaqmiq aqbur khawf ya noeqcaw ya sharnoeq caw ya mr naeq ya cawba naeq khar ghae nya lof ya cawba naeq nga arlawq. Teu nar zaqmiq aqbur ya mr-eu jeq arlawq nar yaqyo aqli khaqdzerzaq teu mawf-eu tiqjeq pyeuf nga arlawq nar, ya khawmawr nya nga lawr, aqgeu jeq luf nga laer lawr. Khaqdzerzaq jeq mr nga, ma, toer toer tiqdeuq jawr-a. Khaqdzerzaq aqjeq mr laer ghae gar lawr maqcawba naeq, maqcawba naeq taef maqngeur ghaq gheu baf-eu. Aqjox pyeufler nya, maqpyeufler nya nar-aq nawr mr-eu aqjox mr nya laer lawr toer maqngeur-eu lawr. Aerkhawf khaqdzerzaq khawf Miqyaer-euq dawqkawq nae ya irtsaq nga lawr, ya ir ya can nga lawr. Yawjeq maqjeq khaqdzerzaq ya bav gaq gar yaqmiq aqbur khawf cawba cawba gaq maqngeur lawr, toer ler maqngeur lawr. Khoer-aq Miqyaer-euq garma can gar aer-a lawq, Miqyaer-euq garma can, Miqyaer-euq gar mr gar khaqdzerzaq mr nar, aqdui ha miqzaq-euq khawf ya cawba naeq, khar cawba nya lof-aer ya cawba naeq nga lawr. Heujeq mr teu gharduq maqtsoeq tov laer maqngeur lawr lawq. Teumirnae zaqmiq aqbur teu ya mr-eu jeq pyeuf-a, khaqdzerzaq bae cawba naeq-eu khar cawba nyani lawq. Nar nyiq nar khawf khaqdzerzaq lawq, khaqdzerzaq uqduq miqzaq-aq ghawrmawr mae lawq. Aqsur yawdui ha aer lof-aer lawq, khaqdzerzaq nar uqduq pyeuf-eu aqyawf ha jeq mr aqyawf ha mr-eu nar zaqmiqzaq deuq nar khawf mawrdo lawq mrcaw-eu lawq ghaq pyeuf nga lawq. Smr, smr kawv tiqkawv khaqdzerzaq sheuqghae-eu maeqnan yacan tae-eu mae. Gar khaqdzerzaq nar uqduq pyeuf mirnae lawq. Teumirnae khaqdzerzaq nar sheuqghae ghaq nga. Teumirnae zaqmiqzaq ghaq-awq ni nuinanq nuizur taq lafkhoer yawqha khaqdzerzaq sheuqghae maeqnan yawmuiq paq-aer yacan tae nga lawq. Aqdui zaqmiqzaq deuq khawf ni yasiq nya ngar nae maqsiq nya, maqsiq tiq ghaq nar maqsiq nya deuq khawf ni jawr, siqnya deuq khawf ni jawr laer jawr mirnae lawr. Teumirnae aqdui ghaq zaqmiqzaq deuq lawr, yawqha jirzaq maeqnan, yawqha jirzaq uqduq pyeuf mirnae aqyawf ha bae yacan tae naeq mae dae lawr, aqyuif deuq. Oekawv tiqkawv nar khawf kakhof-eu lawq, irlaq pyeuf-eu mae lawq. Kakhof-eu irlaq, irlaq aernar, anqpur lawq, ircuf tmq dovle-eu khoer irlaq khoer mae lawq. Irlaq nmr-a laer aqcuir marjav nya siq. Aerkhawf irlaq nar nmr, irlaq, irlaq nar aqcuir-a, mirtsaq nae taq dovle-eu ircuf khoer lawr. Lawq, maqpar duq-ir mya nawr maqnyaef nya. Aerkhawf ngaq nae ghovshaw khoer nar, ircuf nae taq navlef-euq kakhof naeq-eu lawq, irlaq mirtsaq nae taq dovle-euq khoer lawr lawq, khoer hmq laer ghovshaw taq lawq. Aerkhawf aqjox-aer lmr maqsiq lawq, aqdui ha aqjox-aer ghovshaw laer khawf aernaeq laf nya mae de lawq, irlaq lawq, irlaq. Ok, ngaq kawv tiqkawv, ngaq kawv tiqkawv, yawqha ghaq baq-eu jeq siqnya-awq. Zaqmiqzaq yamr-eu jeq lawq, zaqmiqzaq yamr-eu jeq nar yawqha yawqghaq baq-eu jeq khoer mq yasiq nya nga. Yawqjeq maqjeq yawqha dawq ngae yawkhawr, yawqha aqcawq bae jabu jawrdoer-eu, yawqha khaqdzer jabu jawrdoer-eu tov lof ghae law nar khawf, yasiq nya taq nga lawr. Yawqha ghaq baq-eu jeq khoer lawr. Ok. Kawv tiqkawv, aqcawq sanqtif tif paq-aer ghae-eu jeq-anr yawr-awq. Teugar teu nar-aq, zaqmiqzaq deuq bae aerkeuv mawf mirnae-awq. Yayanr nga nae teugar teu-aq laer, yawqha ngaeq-eu tur aqjeq maqkaq lawr. Cawq sanqtif tif paq-aer maqya ngaeq ngar nae aqjeq mirnae nar, yawqha jir ya myavpyawq-anr ni ya hawlar mirnae-awq. Yawjeq majeq yawqha ngaeqdov-aer nar, or, ngaq miqyaq teughaq nae ngaq-euq daqlar gar jir mya laer yawpyawq ciqdaq-ar maqya mirnae-awq. Teumirnae, aqbur deuq Heugar heu nar, ghaq minae jeq pyeuf ma lawq. Aqdui ha haqmae maeq-aer aqdui ha ngaeq-eu teugar teu yabi awvle nga nae aqjeq mirnae yawqha-euq haqjir ya-eu myavpyawq-anr bae ni yalavsav naeq mirnae-awq. Teumirnae teugar aqdui ha ngaeq-eu tmr teugar teughaq ni zaqmiqzaq deuq khawf ni yayanr ngar nae arlawq. Arlawq, teu nar zaqmiqzaq garkawv pyeuf mirnae lawr, aqsur nar khaqdzer ya ir dzeur nga lawr. Nar siq kawv nar khawf, arlawq, gardanr tsoeq-eu guiqlanq, arlawq, pyeuf-awq, arlawq, gardanr tsoeq-eu guiqlanq pyeuf-awq. Teugar dawqtsuif puir ma lawq, arlawq, teunav taef nga lawr. Yaef, yawzeu baw-awr lafov yawmuiq-aer jawr-awq. Miqzaq deuq deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-euq uqmov jawr-eu lof-aer, yawqha-euq khaqdzerzaq-euq uqmov jawr-awq laer taq mae. Aermawf nar, sheuqbar nyiq tiqpov aernaeq aer-eu gar dur mir-a. Khaqdzerzaq-euq uqmov yajawr nga nae, aqdui ghaq yajawr nya nga nae zaqmiqzaq deuq khawf ni arlawq. Yawqha khaqdzer-anr yawzeu baw lafkhoer aqyawf ha uqmov yawmuiq par jawr nya mae. Aqjeq mirnae nar, aqdui ghaq Sanqpaq Yeqsur uqmov jawrluf har lof-aer, Sanqpaq Yeqsur nae teqle taf nar, khaqdzerzaq deuq mirnae lawr, khaqdzerzaq deuq uqdzan deuq mirnae lawr, zaqmiqzaq sheuqghae uqdzan deuq mirnae, teumirnae zaqmiqzaq deuq khawf ni yawqha khaqdzerzaq bae yawzeu baw lafkhoer aqyawf ha uqmov yawmuiq par yajawr naeq nya nga lawq. Arlawq, tiqghaq paq nar zaqmiqzaq nar khawf khaqdzerzaq taf-aer nya-eu tsawrhaq laer khawf jawr nga lawr. Aerkhawf, aqyawf janr nae yawqha maqngeur, zaqmiqzaq maqngeur, khaqdzerzaq yawqha myavpyawq ya dzaeq nga maqngeur nar khawf, aqyuif yawgeuf nga laer toer laer arlawq, toer ya cawba naeq nga nae arlawq. Arlawq, teu hmq nar, aqdui ha Kalizaq mr paq ghae jeq pyeuf arlawq, khaqdzerzaq teu maeqshi yabi jawr-a arlawq. Nar maeqshi yabi jawr-ir nga nar, maqmuiq-eu ghaq laer khawf jawr nga lawr, nyiq dawq lawq, maqmuiq-eu khaqdzerzaq laer khawf jawr nga. Aerkhawf nymr pov aqdui ha aerlof khoer nar, Miqyaer lafkhoer jawr-eu tsawrhaq arlawq, Miqyaer lafkhoer jawr-eu Kalizaq yaqyo aqli deuq aer ma arlawq. Nymr nar aqdui ha teu heu lafkhoer bi jawrluf-eu taef arlawq. Arsaq saq-eu kawv arlawq, nymr pov nar arsaq saq-eu kawv tiqkawv mae, arsaq saq-eu kawv siq kawv yaef kawv tiqkawv arlawq. Nymr aqdui ha teugar nar arsaq saqler ma de arlawq, guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf khawr mae nymr nae bofdav naeqlaf ghov-a lawq. Aqgeu jeq garkawv nga aernar, dzawgeuf paq-aer ghae-eu zaqmiqzaq arlawq, dzawgeuf paq-aer ghae-eu zaqmiqzaq garkawv pyeuf nga arlawq. Ardanqbae kawv nar, miqzaq yawbymr povmawr-eu maqawq-a arlawq. Zaqmiqzaq yawbymr teu povmawr maqawq-a laer teugar aertaq nga arlawq. Nyiq kawv tiqkawv aqgeu jeq nga. Nyiq kawv tiqkawv nar khawf ni, khaqlo saer lof-aer poeq-eu mae. Arlawq, dawqdaq sanqbof lafkhoer aertaq arlawq, zaqmiqzaq teu khaqlo saer lof-aer poeq-a laer lawr. Yawdoer poeq laer mawrlar nga arlawq. Smr nar, khaqdzerzaq arlawq, ghoe coer-eu mae arlawq. Miqzaq arlawq, khaqdzerzaq ghoe coer-eu ghaq pyeuf-a arlawq. Ghawqmya pov ghawqmya jeq nar zaqmiqzaq bae ya ghoe-a arlawq. Yawduq yawr nae ghae garkawv maqaer, maqngeur nar khawf yawcuiv yawtir yawtawr teu ghawqmya ghaq yaqyo ghaq li ghawqmya ghaq maqmr mawf-a le arlawq, maqmr nar arlawq. Nar teumirnae zaqmiq aqbur bae ya ghoe mae arlawq. Oeq kawv tiqkawv coeqler-eu jeq maqmr-a. Nar ngaq kawv tiqkawv nar khawf khaqdzerzaq-anr mrcu-eu mae arlawq. Zaqmiq aqbur khaqdzerzaq-anr bae khawf nymr yardzaq mr arlawq, miqcoeq le ciq nae mrcu naeq laf-eu dur nga nae arlawq. Kof kawv tiqkawv, saqnmr saqpar khawf zanya-eu mae. Zanya-eu mae. Saqnmr saqpar nar arjeq aqkaq deuq laer janr mae nae dov. Lafkhoer saqnmr saqpar laer khoer-a laf arlawq. Saqnmr saqpar khawf zanya-eu mae arlawq. Lafbui aqkaq deuq maqjanr mae mae. Aqgeu jeq lar laer aernaeq laf nya mae de arlawq. Teu nar maqghov lar nya arlawq, teudawq lawnmr-aq aer ma. Aerkhawf aqnyir lan aernar, saqpar jawr-aer saqpar yawjae ja laer laer gui taq nae laer. Saqnmr saqpar khawf zanya mae. Awr, ngeur nga nga. Siq nar khawf, dzaqdzaq dawrdawr sarpov uiqtaq-euq mae arlawq. Zaqmiq aqbur teu hmq nar yawnya arlawq. Irkhanr of-ir nar, kharngeur jeq toer pov uiqtaq nae pov uiqlaf nae jav nya arlawq. Nar teu hmq nar yawmuiq nga arlawq. Yaef-ir keuv mae dawr. Yawqha-euq nymrkhanq-anr dzoeqdzaq mrnya-eu mae. Yawqha nymrkhanq dzoeqdzaq mrnya khoernar, mrmyawq lavleu kharngeur gar gar jawrduq jawryar gar jav nga laer lawr. Yawdoer nya arlawq. Ghoeq nar khawf, mrdzaq khawf dawr-eu yawbymr mae arlawq. Dawqdaq sanqbof lafkhoer taq mrdzaq khawf dawr khawf yawbymr nga laer lawr. Aqdui haq khaqzaq khoerngae tsawrhaq deuq sharnoeq keuv nar, yaqyo le deuq-aq, khaqdzerzaq deuq-aq, yufkar arlawq, irkanr jawr nae yapir dawrdawr jawr maqngeur gha laq arlawq. Miqmyaq nar zaqmiq aqbur mr mae arlawq. Nar teumirnae, aqkhaqzaq yawbymr yawnya de arlawq, zaqmiq aqbur deuq lawr. Tser, yasiq tsawrganr anr duidui-eu mae arlawq. Zaqmiq aqbur khawf yasiq tsawrganr anr duidui mae arlawq. 11, 11 ghawqshaq gaq-eu siqnya mae. Teu hmq nar khawf zaqmiq aqbur anr-eu myaq yajae tiqjeq pyeuf-a arlawq. Yaqyo ili navmaqtser ghawqshaq gaq-eu nuima ircuf anr arlawq, aqcawq bae ghawqshaq gaq cawba naeq-eu teu arlawq yawmyaq arlawq. 12. 11 mq nga dawq, 12 nga, 12. 12, yawqjir-anr yawmuiq-aer lavsav nya-eu mae. Aermawf nar, yawqjir mqbar lavsav nya mae aernar, yawqha haqjir ya bae lawr. Jawrsar mur maqdov lar aqjeq jeq mur ghae nar, jav ghaq mur laef naeq aqjeq jeq mur lawr. Teu yawduima ghawqshaq nya jeq pyeuf nga yawmiqyaq teu lawr. Nar 13 nar, khaqdzerzaq tsawrmyanr bidov-eu arlawq, khaqdzerzaq khawf arlawq tsawrmyanr bidov ni arlawq, aqmyanr bidov ni arlawq, taq bi gaq ni khawf cawba nya tiq ghaq pyeuf nga arlawq. 14. 14, jeqgaf gaf dzeuq nya-eu mae. Aqbur ngaq nae noeq nar-aq, jeqgaf gaf laer aer ngae tiqjawr, hawqpaf nyoer mur anq gar bae noeqkeuv mya dur. Ngaqma tiq ghaq, or, yawduima bym-a. Ngaqma tiq ghaq, haqjir yar bae, ngaq ha mirnmr yawqha navluf myaqmyaq ni nar, ngaqma bae ghawqshaq gaq nya arlawq. Ngaqda nar aqciq jawrshar maqdov mirnae-awq. Ngaqma tiq ghaq taer juqjaq mr mae yawqjeq navluf. Yarngae nae yawqle, daema kawv nae yawqle yawqjeq navluf yawqkar nae, irkanr bae pi kawv-aq nar ngaqda nar tawqha nae-aer gaq. Arnar, tov lof-aer yawduima nya arlawq. Ngaqma kawv ni teumirnae, ngar kawv ni jama de teugar jawr aqma deuq kawv ni yawqha jir ya bae tov laer janrnaeq mae laer. Tov mae, nawqma nar dzawgeuf paq-ir-eu zaqmiq aqbur mir-a arlawq. Tiqgar lafkhoer aertaq aqdui ha nae khar gui lef teu nar dzawgeuf paq-ir-eu zaqmiq aqbur-aer keuv-a de arlawq. Dzawgeuf paq-ir-eu lawr. Oke, 15 nar, aqcawq-anr yawzeu baw-eu arlawq. Dzawgeuf paq-ir-eu zaqmiq aqbur nar khawf aqcawq-anr yawzeu baw-eu arlawq. Tmr dawqdaq sanqbof lafkhoer aertaq mae, aqcawq bae yawzeu baw nya-eu arlawq. Aqcawq irkhav lar gar maqdaeq nae arlawq, khar oe gar kiq jawr oe laf laer tov maqdaeq naeq nae lawr. Ngaq boftaq-eu jawr gar taef oe mae, armir khawf laer tov khaqdzer ngeur jeq maqngaeq naeq lawr. Teu yawzeu baw paq-ir, yawzeu baw nya-eu zaqmiq aqbur teu arlawq, dzawgeuf paq-ir-eu arlawq zaqmiq aqbur pyeuf mae laer aertaq mae arlawq. Oke. 16. 16. Sharnoeq ganr-anr nae ngaeq-eu. Yaqmiqyaq deuq khawf ni yawnya nga de arlawq. Sharnoeq ganr nae yawqha jir ya, sharnoeq ganr nae ngaeq nga. Aqjeq janr mirnae maqsharnoeq ni ngaeq nar, har ngeur jeq ngaeqdov-ir nar, heujeq yawqha jir ya daqga gar guv mirnae teumirnae, yaqmiqyaq deuq khawf ni yawnya nga. Laejae dav lawq laer ghaq bifnaeq mawf mya yaqmiqyaq deuq khawf ni arlawq. Sharnoeq ganr nae ngaeq-eu zaqmiq aqbur bae dzawgeuf paq-ir mae laer arlawq. Nyiq dawq arlawq. Oke. 17 nar khawf nymrkhanq dzoeqdzaq yawnya arlawq. Nymrkhanq lafkhoer arlawq dzoeqdzaq mr-eu yawnya teu khawf arlawq dzawgeuf paq-ir-eu zaqmiq aqbur nga laer Jarlif lafkhoer aertaq mae arlawq. Dawqdaq sanqbof lafkhoer jawrdeuv 31 arlawq. Oke. 18, zaq hawr-eu khaqdzerzaq jaceuq-eu. Zaq hawr khaqdzerzaq jaceuq-eu arlawq. Teu hmq nar, aqjeq paq nga, dzawgeuf paq-ir zaqmiq aqbur nar, yawqjir lafkhoer bae or khaqdzerzaq khawf arlawq, or miqzaq tmr yawnya nga de laer, zaq khawf or ngaqma tov ler nya nga de laer, tov ler-eu zaqmiq aqbur teu dzawgeuf paq-ir nga arlawq. Oke. 19. 19, aqcawq taf-aer dzaeq-eu zaqmiq aqbur. Aqcawq taf-aer dzaeq-eu zaqmiq aqbur teu-aq khawf dzawgeuf paq-ir nga arlawq. Dzawgeuf paq-ir-eu zaqmiq aqbur pyeuf nga. Yawbymr gar mr yawnya, uqsawq yawnaq-aer tmr nar, dzardzaq mr-eu khawf mr-eu arlawq, laeqhmq-eu arlawq, yawcawq taef-aer bym-eu teu khawf, dzawgeuf paq-ir-eu zaqmiq aqbur pyeuf-a arlawq. Arsaq saq khawf 20. 20, Miqyaer-anr guv-eu mirnae noeqpoeq-eu tsaq mae. Aqcawq bi hawmawf-eu jeq maqzif-aer, arghaer muiq-eu jeq khawf maqgm-a. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu zaqmiq zaq aqcawq ya jaceuq taef-a. Teu nar aerle nar zaqmiq aqbur nar, myavpyawq nar maer muiq-eu navmaqtser arlawq. Aerkhawf Miqyaer-anr bae guv-eu teu khmq nar, aqcawq jaceuq paq-ir-eu zaqmiq aqbur nga arlawq. Miqyaer yawzeu baw-awr Miqyaer bae guv-eu teu nar yawdoer dzawgeuf paq-ir-eu zaqmiq aqbur nga laer aertaq nga arlawq. Oke, nymr tiq nar, dawqdeuq 34 lafkhoer-aq arlawq, arsaq saq ma de jir maqle aqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae nymr tiq lafkhoer-aq teugar nae arlawq arsaq saq ma. Oke arlawq, aqnyir deuq arlawq, nymr tiq lafkhoer nar guiqlanq sharcaw jeq khawf maqbof dav naeqlaf nga arlawq. Aernar, ngaq ha nae kharjawr nae cawq kharya cawq-eu taf-eu yawqghaq navluf bae khawf guiqlanq huiqma arlawq. Yawqghaq navluf bae yawzeu baw ma arlawq. Nar teumirnae nymr tiq lafkhoer nar guiqlanq sharcaw jeq maqjav mirnae aqdui ha guiqlanq sharcaw nae arsaq saq ma arlawq. Nyiq tiv arlawq, nawr guiqlanq bi sharcaw mawf nya arlawq. Aqgeujeq garkawv nga aernar, aqdui ha khaqzaq teu arlawq ghawqmyani yaerlaejae dav siq arlawq. Miqsawr yawzaq yawkaq cawqcawq taf-eu arlawq yawjir lafkhoer yasiq yaqcu mr-eu teu khawf ghawqmyani yaerlaejae dav siq. Nar teumirnae nymr khar dawq aqnyir lan nae arlawq, aqnyir lan nae aqyawf guiqlanq bishar nae arsaq saq ma arlawq. Aqdui ha khar hawluf yawqghaq navluf bae guiqlanq shar nae lawr, sharcaw nae lawr, zaqsiq yaqsur mr paw maqaer, miqsawr yawzaq pyeuf-eu teu lawr, Miqyaer nuikhanr shir-eu laf pyeuf ni lawr, khawf nawr guiqlanq shar nae arsaq saq naeqlaf arlawq. Nar teumirnae mrjeq lafkhoer nar teugar nae arlawq, aqnyir tir bae guiqlanq bishar nae arsaq saq ma arlawq. Tov nar, yawzeu baw lafkhoer guiqlanq tiqpov shar ma de arlawq. Ghovshaw gaqnya-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr yawzeu baw lafkhoer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Aqda Miqyaer-or, ngaq ha maf tsawrhaq zawqghaq navluf-anr nawr gaq-awr nawr sheuqghae naeqlaf mirnae, Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Khoertav maqngeur, nawr-aq aqkaqzaq-anr bae gaqdui dui law-awr ngaq, aqkaqzaq-anr kakhof ni nawr garma panmaeq naeqlaf lawr ngaq. Teumirnae nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Aqda Miqyaer-or, ngaq ha aqkaqzaq deuq nawq-anr jaceuq ma. Aqda Miqyaer-or, khoertav maqngeur, haeqgar haeq nymrsanr jir teq-awr jawrluf-eu aqda aqma yawqghaq navluf daefzir Sanqpaq Miqyaer-or, nawq aqlaf laf her naeq ma. Haeq aqyawf ha nawq lafkhoer sarjax yif-awr haeq yawdaef daef nyani maqaer, aqyawfmaf uqtaf parmaeq lanqnaeq-eu siq Miqyaer-or, gar heu taef maqngeur, tiqghaq tirghaq aqyawfnyaf gar aqyawfmaf yawkaq haeq gar nymrsanr jir yawkaq cawqcawq taf ngae tiqjawr, tiqghaq tirghaq ovshaw nyani maqaer, tiqghaq tirghaq uvdzur nyani maqaer, Aqda Miqyaer-or, haeqgar aqda aqma deuq khawf ni nawr haeq par sheuqghae naeq-eu siq. Aqda-or, haeq aqkaqzaq-eu aqda aqma deuq yawqghaq navluf daefzir Sanqpaq Miqyaer-or, nawq aqlaf laf her naeq ma. Haeq zaqdeuq bae haeq ya sheuqghae ngae maqaer, maqngeur nar khawf ni yawqha nyiq jir-aq yawkaq tiqghaq tirghaq cawq ya cawq taf ngae maqaer, Aqda Miqyaer-or, nawq-eu lafkhoer haeq gaqnya-eu ni nawr cawnae cawba naeq siq. Haeqgar aqda aqma yawqghaq navluf daefzir Sanqpaq Miqyaer-or, nawq aqlaf laf her naeq ma. Aqyawf ha-euq shiqshaq jir artiv gor lar lof durni, Aqda Miqyaer-or, khoertav maqngeur, shiqshaq jir artiv gor taef maqngeur, saflar paw khawf ni, Aqda Miqyaer-or, artiv gor-awr gor lar-awr tiqghaq tirghaq ghaq bif bif-aer yawdaef daef nyani, haeqgar jawrluf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf daefzir Sanqpaq Miqyaer-or, nawq aqlaf laf naeq ma. Haeqgar aqkaqzaq-euq aqma aqda yawqghaq navluf daefzir Sanqpaq Miqyaer-or, nawq aqlaf laf naeq ma de. Aqda Miqyaer-or, aqyawfmaf daefzir nae nawr Miqyaer pyeuf-eu lafkhoer par sheuqghae naeq-eu siq. Aqda aqyawf mqpar danya-awr khoertav maqngeur, aqma aqyawf mqpar manya ni khawf ni nawr jawrnae cawba naeq siq. Aqyawfnyaf, aqyawf ha tiqghaq tirghaq tsaqler dzoerler-awr maeqhu paw yawdaef daef nyani, aqyawfmaf khoertav nawr jawrnae par cawba naeq siq. Aqda Miqyaer-or, aqyawfmaf daefzir Miqyaer-or, nawq aqlaf laf naeq ma de. Haeqgar irmuiq paq-aer purnav geuf nyani, nawr jawrnae par sheuqghae naeq siq. Yawshawr saflar-or, haeq iqnan aqli har nae yashar-eu taqtawvluf, nawr sheuqghae lafkhoer mrbyan naeqlaf siq taqtawvluf ma. Nawq-euq taf-eu haer haeqgar aqda hawr aqma heudeuq yawqghaq navluf daefzir-anr haeq jawr lafkhoer bi cawba law taqtawvluf ma. Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Nymrcif lafkhoer arlawq yawqghaq navluf bae guiqlanq huiqma arlawq. Ngaq ha nyaf nyiq ghaq nae shawshawq taf-awr nae arlawq arsaq saq gar keuvni tiqkawv lafjawr naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma arlawq. Nyiq dawq nymrcif aryamq lafkhoer nar teugar ngaq nyaf nyiq ghaq nar teugar nae ghawq ma de arlawq. Ngaq nyaf nyiq ghaq nae ngaeq laeq tmr laeq-eu jeq jav maqngeur nar khawf maqngaeq keuv jeq jav nar khawf iqbax sarpae ma arlawq. Ngaq nyaf nyiq ghaq gharduq khawf ghawqmyani arlawq ya dzawgeuf jeq jav siq arlawq. Nyiq dawq nar ngaq ha nyiq ghaq nae ghawqmyani arlawq shawshawq taf naeqlaf siq lawr. Nymr nae taf nar ngaq nyaf nyiq ghaq arlawq ardanq bae dzaw arlawq yawsiq navluf ardanq bae dzaw bae ngaq nyaf nyiq ghaq nae yamawr dzoer mae arlawq. Nar teumirnae khar nar siq-anr bae yamawr dzoer nga lawr arlawq. Ngaq nyaf nyiq ghaq nar khar nar dzaw nar tiqguv tiqguv laer par par ir nga lawr. Nar teumirnae nymrcif lafkhoer nar teugar nae arsaq saq ma de arlawq. Nyiq dawq arlawq yawqghaq navluf bae Miqyaer bosav de arlawq. Miqyaer bosav de yawqghaq navluf de.